live cang rua. Jerusalem aw dawtmi a fahniang cu a nu nih a phil ko sihmanhsehlaw kei nih cun Hnuchit in kan philh kho lo ka zapei cungah na min ka ṭial cang i hohmanh nih an hlawt kho lo. Hallelujah Bawipa chung ka um ka hngalh bu cun ka dam lam rual ah thinphannak ka ngei cim cim lo ka pawngah thongkhat an thi ka velchum ah thonghra zong siseh kei cu him tein a ka chiah ko. Kalnak hngal lo tu tlau bang ka vah vei lio caan zongah lungsau le thinfual tein a ka kawltu Ramhring lak a ka bawhter dinhmun ti pawngah ka hruai ka ral hna hmaika zongah rawl a ka dang. Hallelujah Bawipa chung ka um ka hngalh hnu cu ka nun lam tuan ah thinphan na ka ngei cim cim lo ka pawngah thongkhat an thi ka vel chungah thonghra zong siseh kei cu him tein a ka chiah ko. Lungchir mi thli le ṭah bu in a sin a panhmi paoh tlang nih Jerusalem cu a kulh bangin Kan Pathian nih a kulh hna cucaah him tein kan um vawlei sual tilet nih nun a phum kho lo. Hallelujah Bawipa chung ka um ka hngalh hnu cun kan nun lam rual ah thinphannak ka ngei hrim hrim lo ka pawngah thongkhat an thi ka velchum ah thonghra zong siseh kei cu him tein a ka chiah ko. Micheu cu hriam le nam ṭha an ngeih ruang ah hna a ngam. Micheu cu khuakulhnak hruang ṭha an ngeih cang. Hnangam in an um lio ah kannih cu a nung Pathian kut chungah kan um caah kan hna a ngam. Hallelujah Bawipa kut chung ka um ka hngalh hnu cu ka nun lam tuan ah thinphannak ka ngei hrim hrim lo ka pawngah thongkhat an thi ka velchum ah thonghra zong siseh kei cu him tein a ka chiah ko. Hallelujah Bawipa kut chung ka um ka hngalh hnu cun ka nun lam tuan ah thinphannak ka ngei hrim hrim lo ka pawngah thongkhat an thi ka velchum ah thonghra zong siseh kei cu him tein a ka chiah ko. A sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu a hmasa bik ah Pathian min cu thangṭhat in um ko seh. Tuzaan caan hi a sunglawi tukmi si le ka zon in live a rak kan zohtu vialte zong kha a hram thok cem te ah khan caan kan van thok hlan deuh vak te ah khan share in khan thazaang rak kan pe ṭhan rih u timi kha kan van in sawm hna. Tuzaan hi speaker dingin Pathian bia a kan ruahtu dingah kan rak sawmmi hi ka pa Reverend Dr. J. No Mang a si la ho paoh nih Laimi nih kan i bochan taktakmi a si le Pathian lei lawng zong si loin ngakṭah zohkhenhnak lei zong in siseh a lam kip in Laimi nih kan i bochan tukmi kan pa a si le tuzan caan ah caan sunglawi tukmi a rak kan pek tikah hin ka pa cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha hmaisa van chim kan duh. Cun mipi a kan zohtu vialte zong kha Pathian bia lei zong in siseh zeitindah an innchungkhur khar khuasak ning le a fale te kong tiang in khan tuzan kha biahalnak kha a rak nei ding kan si le mipi kha kan van si herh ngai ve hna caah khan share te zong in khan thazaang rak kan pe ṭhan rih u law timi te kha kan van in sawm hna le cuti si ahcun keimah nih Bible ca kan hram thawknak ah ka rel lai i thla ka cam ta te lai. Bible ca kai thimmi Methai del nga cang 20 le cang li nakin zeicahdah an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah Pathian nih laksawng an pek hna lai. Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Cun nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeitel a hlei in nan tuahmi a um maw? Pathian bia lo hmanh nih cucu an tuah ko ṭung. Vancung khua i a ummi nan Pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cuti sia cun kan hramthawknak ah khan keimah nih thla ka van cam ta lai. Thla cam hna usih. Hallelujah, dawt awk tlak kan si lo lio caan zongah Bawipa na fale na kan dawt tuk i tuzan caan zong Bawipa nangmah nih Zoom in online in Pathian bia i hrawmṭi khawhnak le na thangṭhatnak hla i hrawmṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi hi nangmah sinin kan hmuhmi si caah na sinah lawmhnak bia kan chim, na min thianghlim kan in thangṭhat ko. Atu caan zong ah Bawipa kan biaruahnak caan zong kan thawk ṭhan cang lai. Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi. Bawipa tuzan ah ka pa Reverend Dr. J. Nomang zong a hmur a ka nangmah nih vun hmang ṭhan rih law kannih na fale zong nih Bawipa na thangṭhatnak hla kan sakmi vialte siseh tuzan i na bia le na hla kan i hrawmmi vialte hi Theingaitu pumpak pakhat cio caah thazaang thar Bawipa kan lak khawhnak hnga caah nangmah nih Thiang Thlarau kan thinlung cio ah riam van ṭuan hram ko ti zongah na zaangfah hlin thla kan cam. Kan lawm a karlak ah caan kan hman tik zongah internet line piatak in maw chunglei in lenglei in dawnkhantu vialte Jesuh na min in kan kham dih hna. Caan ṭha na kan pek lai, a dongh tiang lam na kan hruai lai ca zongah na sinah lawmhnak biachim bu in thihnak a tho ṭhanmi a kan khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min in lunglawm te na sinah thla kan cam, kan in hal kan Pa kan Pathian. Amen. Sisehlaw atu caan ahcun ka zawn hin Betty nih hla a van kan sak piaknak caan starry lai Bawi Khrih min in ka van in sawm. Elo siseh kai lawm biakku. Tuan caan bantuk in caan ṭha caan sunglawi damnak a kan pe ṭhan tu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Bawipa sunparnak ding caah Elijah sawm usih tiin Bawipa ka rak thangṭhat lai. Tuzaan hi ka lai a vun chia ngai le a karlak ah dut te hna in ka vun chuah sual si ahcun ruah zia tu rak ka thiam hram te u tiah kan nawl hna. Elijah sawm usih ti si lai. Tivapi zong an reu i tivate zong an reu. Van ruah a sur lo caah rilipi zong an reu. Elijah au ṭhan u sih, kan ram ruah surnak ca. Tihal tuar le rawl ṭam in kan ram mangṭam a tlung. Elijah sawm u. Elijah tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre thei. Elijah. Ruah sur lonak ram biatak mangṭam a tlung. Cucaah Pathian mi hna cu au ṭhan hna u sih. Thlarau in kan thi dih cang, nuntertu pa kan herh. Kan ram nih lawmhnak hmu seh. Thlarau biathli kengtu Elijah sawm u. Elijah tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te chung khar zong lungre thei. Elijah sawm u. Chum le minmei zam hmanh seh, van ruah hang a tla lo. Tikengmi chum an si lo, chum-mui cuang lawng an si. Kan ram ah thlarau tel lo, muisam keng kan tam cang. Thlarau van ruah sur kho lo, rosar in kan um e. Elijah sawm u. Elijah tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te cu khar zong lungre thei. Elijah sawm u. Thlarau ruah sur lonak ram biatak mangṭam a tlu. Cucaah Pathian mi hna cu au ṭhan hna u sih. Thlarau in kan thi dih cang, nuntertu pa kan herh. Kan ram nih lawmhnak hmu seh. Thlarau biathli kengtu Elijah sawm u. Elijah tho cang tuah. Thlarau van ruah sur kan herh tuk cang. Khrihfabu kip zoh tikah thlarau ti a reu cang. Siangpahrang Ahab te cu khar zong lungre thei. Elijah sawm u. Amen. Ka ti lam ca Bawipa nih suahnak in pek piak ko seh. Kan te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A fanu zong Pathian nih hmang chin ko seh. Atu chan ahcun keimah nih khan thangṭhatnak hlasaknak kha ka rak peh ṭhan rih lai. Tu ka rak sak dingmi hi hlan lio tukhal pa David timi hla si lai. Thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Hlan lio tukhal pa David kha siangpahrang David a si cang. Hlan lio lenmang pa Jakob zong tu ahcun Israel tin thlen a si cang. Bawipa i dawtnak vel nih cun misual bik le santlai lo ah kan kal tak lo. Hlan lio a sining a. thang ṭha tuah. Ka sining le ka zeizong te Bawipa cu thang ṭha tu a ti. Siangpahrang ṭhu den in Bawipa sunpar a pe. A pa sinin a tlau ciami fapa hniangte zong tu ahcun dawtu a pa run inn sang ah kir cang e. A thi ciami Lazaruh zong atu ahcun a nung ṭhan cang. Hallelujah, Bawipa dawtnak a vel thawng in. Hlan lio a sining a philh lo David. Maw ka nunnak Bawipa cu thang ṭha tuah. Ka sining le ka zeizong te Bawipa cu thang ṭha tu a ti. Siangpahrang ṭhu den in Bawipa sunpar a pe. Hlanlio zumtu hna dotu le a hremtu Saul zong tu ahcun Thlarau Thiang nih mithiang pawl ah thleng cang e. A u le nau nih zei rel lo le an zuar cia mi Joseph zong atu ahcun unau cawmtu ah cang cang e. Hlanlio a sining a philh lo David maw ka nunnak Bawipa cu thang ṭha tuah. Ka sining le ka zeizong te Bawipa cu thang ṭha tu a ti. Siangpahrang ṭhu den in Bawipa sunpar a pe. Hlanlio kan sining kan ruah ah Bawipa kan ca a ṭhat zia hi thinlung le ruahnak zong nih phan kho lo e. Minung hawi hna lungdong cia le rual le chan zong nih zei rel lo Bawipa na hna ka ra na kan tenh zungzal mu. Hlanlio a sining a philh lo David maw ka nunnak Bawipa cu thang ṭha tuah. Ka sining le ka zeizong te Bawipa cu thang ṭha tu a ti. Siangpahrang ṭhu den in Bawipa sunpar a pe. Siangpahrang ṭhu den in Bawipa sunpar a pe. Pathian nih kan zapi te caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm. Sisehlaw kan caan kha kan vun kalpi ṭhan rih lai. Le ka pa Reverend Abraham Sangnul kha na siaherh bia chim dingin khan ka van in sawm ta, nangmah caan ka van in pek. Alo, biakku kai lawm tuk. Tuzan lei tiang caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat sa ko seh. Atu hi February thladonghnak ni 27 dam le lunglawm tein kan phan. Gospel Ministry nih zarhkhat ah voikhat in atu bantuk in kan pa le Pathian rian ṭuantu hna an si ah singkar hna an si ah tukum hi cu biaruahnak interview le talk show deuh in caan i hmang seh tiah an ti i atu hi a thlen hnihnak kan van kal cang. Nihin zongah hika ah Laimi nih zumhnak lei ah kan pa pakhat tiah kan i ruahmi hika ah Reverend Dr. Ze No Mang zong caan ṭha caan sunglawi a van kan pek caah hin kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i amah hi kanmah kan ministry zongah thawngṭha an kan chim tawnmi a si cun kanmah nupa zong hi a bik in a kan tlaihchan tukmi a si i thlarau lei zongah a zei lei paoh ah kan pa pakhat bantuk in kanmah nupa si ah kan ministry ah kan hmuhmi si i zei si zongah atu tan cu nangmah nih caan rak kan serpiak ko kan ti i lunglawm tein caan a van kan serpiak caah hin kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ah Sazan No sin ah lunglawmhnak van chim ka van duhmi si cun hika ah Bette le Biakku zong zei dangdang an busy ngai sihmanhsehlaw hi zarhkhat ah voikhat caan te hi cu a si khawh chungin an van tanh hram tawn i atu zan hna zongah dam tein kan i tong ṭhan kan i lawm tuk. Cun vawleicung hmunkip i a ummi vialte hna kan ministry rianṭuannak atu bantuk tete in kan tuahmi ah thazaang nan rak kan pek lengmang i kan i lawm tuk. Atu tan zarh kha cawn ne khat ni nilini tiang kha hika ah Reverend Dr. Rual Uk thawngṭha chim live kan van thlah i minung tampi nih nan rak zoh thazaang nan ngah nan hmuhmi zong kan kan i lawm ti kha van chim ka van duh. Siselaw hika ah Sano kha biahalnak le biaruahnak kan tuah lai i biakku nih a chim cang bantukin kan hawinu kan hawipa nih an rak hmuh khawh ve nakhnga dingah siarnak te zong in rak kan bawm cio u law ti te zong kha van in thawng van in thanh hna ka van duh. Cun comment tete ah khan Sano biahal a duhmi nan um ahcun van ṭial u law biakku le bette nih an van zoh lai i hal awk a ṭha an timi tete kha hika han anmah nih an van in halpiak te hna lai. Cun kan ministry pheih comment le vei ah khan timeline ah khan thawhlawm peknak ka van tuah lai i nan thinlung ah ministry rianṭuannak ah fangkhat hnih te thawhlawm nan thawh duh ahcun rak thawh khawh cio a si ti te zong kha van chim ka van duh. Kha vial khan siselaw tampi kai lawm biakku. Elo siseh ka pa kai lawm. Ah cuti sia cun biaruahnak lei ah khan kan van kal colh cang ko hna la le ka zon hin ka pa kha an mute kha van kan tuah piak ta law mah cucun biahal bialehnak khan kan kal colh hna la le tuzan i kan biahal dingmi le kan i leh dingmi hi a ropui tukmi lawng te an si le a kan zohtu vialte zong nih khan van share thluahmah u law si mi tampi nih khan rak ngai ve cio hna seh law Pathian bia hi crusade kan i sawm caan le camping ti bantuk ah khin kanmah nih kan lungthin i ummi tete khi hal caan khi kan nei tawn hna lo le kan lung ah khin ai awṭawm mi te khi ho paoh khi kan nei viar cio la dah tiah khin ruahchannak te khi ka nei le ka zumhnak hi a hi zawn cu cutin si ko rua ti kan Bible hi van zoh tawn ah hin ai kalh kehmi phun hna hi a tam ngai le kha bantuk tete zong kha van fian lo la bang ah hin cun zeitin hme si hnga hi ti lung awṭawm ding phun hi a tam tuk le kha kha tu zan ah hin voi dang ah khan cun nan question le pawl kha kan van in hal piak kho tuk tawn hna lo le tu zan hi cu ṭha deuh tein khan kan van in zoh piak cang hna la timi te zong kha thawng ka van in thanh chih hna le rak van ṭial u law comment ah khan kan bet te sia keimah ka sia khan comment ah biahal dingmi pawl zong kha kan van in zoh piak hna pah ko hna la timi te zong kha ka van in sawm chih hna siseh keimah nih ka van thok ko la le ti a pakhatnak ah ka pa kha nangmah na konglam te kha van i theihter ta law ti kha ka duh le ti na chungkhar sining siseh cucun rambuai hlan ah khan cun Thantlang ah nan um ko rua ti khan ka ruah le ka pa nang le kei hi voi khat hmanh hmai ton in kan i tong bal lo le na kong lawng hi ka hei theih tawn le makha ca khan rambuai hlan ah khoi Thantlang nan rak umnak le rambuai hnu ah khoi kan dah nan um le na fale he zei bantuk in dah khua nan sak ning ti bantuk te kha van i hmeihsatnak phun in khan ti a pakhatnak te amah te kha van kan chim kho ta law ka duh ko. Seh, kai lawm tuk. Tuzaan ah bantuk hin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian hawi hlan bik ah a min thiang thangṭhat ah um ko seh. I tutan hi Gospel Ministry International in i tonnak caan ṭha kan hmuhmi hi a sunglawi tuk ka ti le hawi hlan bik ah ka Pathian cung kai lawm. Cun a pahnihnak ah hika Tawlreltu Gospel Ministry lei in Khrih ah u le nau, ṭal le far, hi bantuk tian program nan van sermi hi a sunglawi tuk le kei hna biaruah ding nih ka sawm caah hin kai lawm khun ti kha biahmai ṭhi te van chim ta ka duh. I na ka hal bantuk in kan nih chung hi Thantlang ralzaam lio ah khan hawi an zaam dih hnu ah khan thla hnih le cheu Thantlang ah ka van um ta rih. Kan um ta rih cu hnu ah tidin awk kan nei ti lo lampi cang le kha caah khan ṭhial awk lo kan ṭha ti lo le kha ti khan tlangrua nih an rak kan lak ve le tlangrua kum khat thla kua kan um. Cun kum khat thla kua kan um dih hnu ah siangkainak a rem deuh ti lo i kan fale siangkai ruah ah Halkha an rak kan ṭhial ṭhan. Atu Halkha kan ṭhialnak hi kum hnih le thla nga hrawng kan kan phan cang le ral kan zamnak a dihlak hi kum li le thali thla chung kan lut cang. Cucu tuchan tutan kan dirhmun a si i tlangrua voikhat kan zaam voihnihnak Hakha kan hong phan ti kha van chim ka duh. Cun kan fale dirhmun kha van khal caah kan fale hi ngakṭah sianginn kan tuahnak inn atu hi 30 le kum thum kan phan cang. 30 le kum thum kan phanh chungah hin Bawipa nih fale 356 a kan pek cang. 356 hi a cuzami zong a tam ngaingai cang le Pathian dawtnak in siangkaimi Bible siangkaimi tete zong degree kan lak piakmi hi 32 an phan cang. Cun doctor pakhat kan nei ve cang le tu hi American ah chatpa ṭa ṭuan lio si tu hi. Cucu kan fale dirhmun an si. Cun atu Hakha kan ratpi mi hna hi ngakchia deuh tete kha hawi lo deuh lomi an chiah tharmi te tu kha kan van honpi hna le cun tangriat cung deuh paoh kha upa deuh paoh kha cu kan ram buai ruangah an chungkhar le rualchan hna nih a tini hin cu sila lo rin zeitiang ralzam awk a pial lo. Cucaah cun an tam rih caah khoika hmanh ah an tlum kho lo. Cucaah cun tangriat cung paoh cu kan sin um rih hna selaw cu hnu cun ram ṭhat tikah thlantlang kir ṭhan awk ṭhat siah cun chiat kan chiat ṭhan te hna lai ti khan kan um la an um le kan honpi mi hna hi tu hi kan fale pahlei ruk an si. Tite khan kan mah chungkhar he cun pahlei kua kan si. Tite khan atu tiang kan dirhmun cu si. Siseh a kum 30 le kum thum tiang bak Pathian nih lam an hruai hna le khuaruahhar taktak in Laimi ah cun a chan sau pawl le hi ah hin cun nan cang ko la dah tiah keimah zong nih ka hmuh. Na fale hrimhrim pawl a member an tam ning le khuaruahhar in Pathian nih thluachuah a pek hna ning van zoh tikah hin nangmah hrimhrim hi Pathian na rak ṭihnak le na rak dawtnak Pathian nih khuaruahhar taktak in an cawisannak kha a lang timi te kha van chim ve ta ka duh. Le biahalnak ah khan kei cu ka lut colh ko la le bate bati tu nih khan nanmah lei kha cu na sianginn kongkau lei siseh a dangdang kha a van in hal te la le kei tu nih khan cun Pathian bia tu kha ka van in hal ve colh la le a pakhat cemnak ah van in hal ka duh mi hi Laimi hi keimah zong hi si ko ning law cucun mi tampi hi bia hi rak kan hal hna seh law Khrihfa nan zumhnak hrampi hi khoika in dah ai thok, zeidah a si ti phun khin hong kan hal hna seh law zeitin hme ka leh hmasa cem la le khoika in hme ka thok la timi a har ngaimi khi a si. Le cucu mi tampi zong nih khin an ruah tuk ve lo mi zong kha si ve ko men la le mi tampi nih cun khapnak kan co ning Jesuh Khrih nih a tuahmi thil hna hi kan chim zolh ve men la dah ti phun khin mu maka kha aho hmanh nih hin kan keimah hrimhrim zong hi vok tiah vun kal hna seh ka tlau ko la lo hme maw Jesuh Khrih kong maw ka chim la maw khoika hme ka thok la timi hi kai fiang lo le makhate kha a pakhat cemnak a van in hal ta ka duhmi cu Khrihfa kan zumhnak a hrampi foundation hi khoika in thla ai thok mi si le rak kan han hal khoika zawn in dah kan chim hnga timi te hi theihtlei bantuk zong in khan a pakhat cemnak te ah mah te kha ka van in hal duhmi te a si. Na ka leh khawh ning paoh khan van ka let ko law ka van in sawm colh ko ka pa. Lawm tuk ka lawm tuk vei ah Khrihfa zumhnak a hrampi foundation kan timi a hrampi hi vawlei zumtu hna Khrihfa zumtu hna nih vei ah a tlangpi in phun sarih an ṭhen. Cucaah Khrihfa kan zumhnak a tlangpi pasarih ah hin pakhatnak cu kan zumhnak hrampi pakhatnak cu a nungmi Pathian cu pakhat lawnglawng um ti kha pakhatnak ah Khrihfa nih kan zumhnak hrampi si. Cun pahnihnak ah Pathian Fapa Jesuh Khrih hi virgin ngaknu thiang bak nih pawimi si. Khakha minung pa si ai tel lo, minung lei pa si ai tel bak lo. Ca cun Thiang Thlarau bak nih ngaknu thiang Mary chungah semter in tikhan ngaknu thiang bak nih Jesuh cu a hrin ti kha Khrihfa zumhnak a hrampi pahnihnak cu si. Cun pathumnak ah Jesuh Khrih cu mi vialte caah dawtnak he velngeihnak he a nunnak tiang pek in vailamtahnak cross ah mi vialte caan kan thi ti kha Khrihfa zumhnak a hrampi pathumnak si. Palinak cu cu kan ca thimi Jesuh Khrih cu a thi le thihnak nih a tei lo a tho ṭhan. Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in a tho ṭhan ti kha palinak si. Zumtu kan zumhnak. Cun panganak cu tho ṭhanmi Jesuh Khrih hi a ra ṭhan hrimhrim lai, a ra ṭhan lai tiah second coming kan timi Khrih rat ṭhannak kha Khrihfa zumhnak hrampi panak si. Cun paruknak ah Khrihfami nih zungzal vanram Pathian pennak zungzal ram ah kan um te lai tiah vanram Pathian pennak khi a um hrimhrim tiah kan zumh. Cun pasarihnak ah Pathian hngal lomi le bia lomi le zumlotu vialte kha zungzal he ram ah an tla lai tiah he ram hi um hrimhrim tiah Khrihfa zumtu hna nih hin a tlangpi zumhnak a hrampi hi pasarih ah ṭhen a si. Cucu kannih zumtu Khrihfa hna nih kan tlaihchan, kan zumhchan, Pathian kan zumhchan a hrampi kan foundation pasarih cu kha pasarih kha ai tlaihmi kan si ti kha tawifiannak deuh in ka Bawi Khrih min in ka van chim tawk si selaw. Ah, siseh, ah, kai lawm bak. Keimah hrimhrim zong kha ka van i lawm tuk. Midang midang nih an i hlawkpi lo zong keimah hrimhrim kha ka van i hlawkpi. Le ah, ka question kha ka van chok ta la le a puruknak ah khan ti Pathian pakhat a zummi kan si le kan nih hi ah, thumkomh Pathian ah, kan doctrine hi thumkomh Pathian a si kan kan ti ko la colh in le mahi kan doctrine ah hin cawnpiaktu le kan pale cheukhat hna an aw an van ngeih tikah hin vancung ah hin pathum bak ka hmu la timi an um le Pa Pathian, Fapa Jesuh Khrih Pathian, Thiang Thlarau Pathian, mah pathum bak kan hmu la timi kha an um le mi cheukhat cu an si ve lo. Pa Pathian le Jesuh Khrih Pathian lawng bak kan hmuh la, Thiang Thlarau hi cu kan hmu la lo ti kha a chimmi zong kha an um le hihi te kan Bible nih hin pathum maw pahnih maw ti bantuk hi a kan a kan zei kan ti la avan kan hrilhfiahnak zawn le a chimnak zawn le ti bantuk tete kha ti Bible chirhchan in khan nang ni te pa zeizah dah vancung ah hin kan hmuh bak la tiah na na zumh ve ning a si. Bible chirhchan in khan mah kha te kha ka van in hal ta duh kai lawm. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Vancung ah Pathian hi Zeitindah kan hmuh te lai timi cu anmah le Bible an hrilhfiah ning cio le kan le a phi taktak cu vancung kan tlun tik tu ah khin fiang tein kan kan hngah ding khi si. Hi vawlei kan nun chung ah hin kha kan i tim cio hna le an Bible chirhchan kha a tam pah cio le cu chungah cun tihin ka van chim lai. I minung pali ran van ṭhu hna i Bible rel ding tete kha a ka hmasat kho cem paoh nih nan van rel ta pah lengmang te la ti kha Bawi Khrih min kan sawm ta hna mu. Pakhatnak bik ah Timote cakuat ukhatnak daruk 16 kha Hori thla nan rel thok ta hnga tiah ka van in sawm ta hna. Keimah nih ka van rel ko Timote cakuat ukhatnak daruk a me 16 kha. Amah lawnglawng cu thih a thiam lomi, a naih in naih ngam lomi ceunak chung i a ummi a si. Amah cu ahohmanh nih an hmu bal lo, ahohmanh nih an hmu kho lai lo. Amah cungah cun upatnak le thilti khawhnak zungzal in um ko seh. Amen. Tuk. Khaka Bible kha zoh u law Pathian cu ahohmanh an hmu bal lo. Ahohmanh zong nih an hmu bal fawn lai lo. A ti Pathian hi mitin hmuh khawh ci si lo. Thlarau si ruangah i cucaah Pathian hi Bible ning te ahohmanh nih an hmu bal lo. Ahohmanh zong nih an hmu bal fawn lai lo a ti. Cun Timote kuat khatnak dal khat 17 te kha van rel ta rih ko law ti an hal na mu. Timote kuat khatnak dal khat a me 17. Zungzal in a hmunmi siangpahrang thih a thiam lomi le mit in hmuh khawh a si lomi Pathian, amah lawnglawng Pathian a simi cu zungzal in zungzal tiang upatnak le sunparnak pek si ko seh. Amen. Ahohmanh nih hmuh khawh bal lomi Pathian. Pathian hi thlarau si i hmuh khawh a si lo ti kha hoi bik ah van chim ta ka duh. Si ah fanu singer biak ku kha Bible na thiam tuk le Hebrew dal 11 me 27 kha van rel ko rih. A kau na ol tuk. Tu kha cu kha fanu A ngan 11 a me pasarih ma. A ngan 11 a me 27. Okay. Siangpahrang thinhunnak kha ṭih loin Moses cu Izipt ram khan a chuak i cu a chuahtertu cu zumhnak a si. Hmuh khawh lomi Pathian kha hmu sehlaw cu bang a kir in a kir duh ti lo. Hmuh khawh lomi Pathian kha hmu sehlaw cu bang ti le Pathian hrimhrim hi hmuh khawh dingin Bible nih a chim lo le. Kha donghnak te rel tak rio Johan cakuat ukhatnak Johan kuat khat dal li 12 Johan cakuat dal khat. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Lawm tuk. I pari lawng ko sa mun tampi a rel ding tampi rih la ti. Lamkaltu dal sari me 49 ah khan Pathian cu van a ṭhut nak a ṭhut dan si le vawlei a ke chiahnak a si ti. Pathian cu van le vawlei a khat bakmi Pathian a si le Thiang Thlarau, Thlarau a si. Cun Jeremiah 23 he 24 zong ah khan van le vawlei ah a khatmi Pathian a ti. Solomon nih temple a sak i Pathian sin a ap lio ah khan Bawipa nang cu van le a sang bik van zong nih an tlum lo. Zeitindah minung nih ka sak chommi biakinn temple sin an tlum lai a ti. Cucaah hawi ika kan ruah ding cu Pathian kan ti lengmang mi hi kanmah minung bantuk in ruah ding si lo. Thlarau si i van le vawlei ah a khat bakmi Pathian a si. Atu Pathian kan sin um ko kan ti le kan hmu hlei lo. Kan chung zongah Pathian cu a rung fawn ko so kan hmu lo cu. Pathian hi mit in hmuh khawh a si lo ti kha pakhatnak chim ka duh. Cun pahnihnak ah Thiang Thlarau zong hi Bible hoi ka Thiang Thlarau a muisam in a pum in ai lang ti hoi ka hmanh ah kan um bal lo. I Jesuh Khrih Fapa lawng Pa Jesuh lawng hi taksa lo le ai lang. Cucu si le vei ah Johan dal hlei li a hme pariat tu kha van chim ta ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih ka pa ka pa ti lengmang tikah Philip nih Bawipa ka pa ti lengmang mi hi hong kan hmuh. Cucu ko cang a ti. Jesuh nih zeitin thla leh tiah cun Philip hi tluk caan sau na sinah ka um ko la maw? Na ka hngalh rih lo. Zeiruang dah ka pa zong ka hmuh na ka ti? Keimah na ka hmuh hi pa hmuh a si. Keimah na ka hmuh hi pa hmuh a si. Ka pa cu ka chungah um. Keimah zong ka pa chung ka um ve. A ti diam le. Philip nih a pa hmuh a duh tuk lo kan hmuh a ti ve le. Ziah hi caan na sin kum na ka hngalh ne lo. Zeicahdah ka pa hong ka hmuh na ka ti? Keimah na ka hmuh hi pa hmuh cu a si ko. Ka chung ka pa um. Kei zong ka pa cu ka um ve, a ti. Philip zong nih Pathian pa kan timi hmuh a duh tuk le Bawi Suri ti khan a leh diam cu. Cucun vei ah Kolosa dal khat a hme hleinga te kha Jesuh Khrih cu ti amah Jesuh Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian a mui kha a si ti hmuh khawh lomi Pathian a mui kha a si. Who is the image of the invisible God a ti invisible invisible God hmuh khawh lomi Pathian kha a muisam cu Khrih Jesuh kha a si ee a ti cu mu. Cucaah cun mi cheukhat nih atu tiang ka chimmi te kha van van pehtonh ta ning law vancung kan tlun tikah hin Thiang Thlarau zong kan hmu lai lo. Pathian cu mah zong nih an hmu bal lo i mah zong nih an hmu kho fawn lai lo a ti caah Jesuh Khrih lawng lawng hi van ah kan hmuh te ko lai tiah a zummi a cheukhat an um. Kha kha Bible chirhchan khan a tlangpi mu. Cun pahnihnak ah Johan Johan kuat khatnak dal nga chung kha an lak le var ah var ah khin Halpitu tete pathum um ti. Cu hna cu Pa le Bia le Thiang Thlarau kha an si. An pathum tein pakhat an si a ti. Cucaah van ah hin Pa le Bia le Thiang Thlarau an um. Tein pakhat an si a ti. Cucaah van ah pathum an um a ti caah pa zong a dang tein kan hmuh lai. Bia timi fapa zong a dang tein kan hmuh lai. Thlarau zong dang kan hmuh ko lai. Pathum bak in kan hmuh ko lai tiah an chirhchan ve. Cucu an nih chirhchan ning. Cucun vei ah pahnih lawng kan hmu ko la ti tu kha kan um ve ṭhiamṭhiam. I var ah hin thlarau cu kan hmu la lo, thiang thlarau ti cu kan hmu la lo. Thiang thlarau cu pum le ai lang bal lo, huham ṭhawnnak a si ko. Fapa le Pa Pathian cu kan hmu bak la, pahnih kan hmu la ti kha kan lawm le ti khan Bible an hmuh ve ning mu. I pakhat te chim ta ka duhmi cu Thlantlang ah khin ruak inn ah kan rak um hna le inn tual ah mei meiphu kan ti le bu pakhat hi Khrihfa upa lawng te pathum bak upa lawng te hmanh ah Thlantlang khua cun nu le pa kan hman hna le cathiam mifim in si le hani khan An pawng ka ṭhu ve le sano nang tin thla Pathian kong na ruah. Vancung ah zeitla kan hmu hnga tiah na ruah an ka ti le. Ai nan mah chim sa duh ka ti. Pakhat pa ai thaw le vancung ah cun pa he fapa he thlarau he kan hmuh bak ko lai. Pathum bak kan hmuh lai ti. A pawng i ṭhumi amah hawipa Khrihfa pa lila nih ah ziah ani pa si cin na ruah e. Van ah cun pathum kan hmu la lo. Thiang Thlarau cu hmuh khawh si lo, huam pha bak ṭhawnnak si. Van ah cun pa le fapa bak kan hmuh lai a ti. Pakhat nih van thaw ve le upa pakhat nih eh ziah kei ka ruah si ṭung lo. Pathian cu pakhat pei si cu. Van i pahnih nan hmuh ahcun Pathian pahnih pe ai can lai cu. Van i pathum nan hmuh ahcun Pathian pathum pe ai can ne lai cu. Pathian cu pakhat pei si ko cu. Pakhat in kan hmuh ko lai. A ti ve le na chim cha khan hrinti cio cio zong ah hin vancung ah kan hmuh lai an ti zat ai khat kho hrimhrim lo. Anmah na Bible an sar suan ning cio in le an hmuh ning cio khan an chimmi si ko la. Cucaah cun kei kan leh duhmi cu vancung kan phak tik lo ah fiang tein kan hmuh te la le khakha peace te ko lai. Atu vulei kan nun chung kanmah le kan zumh ning kan sermon ning cio hi cu vawlei dongh tiang man i i el ah dong kho hlei ding khin ka ruat lo kei cu. Cucaah cun ti si man ah mi khat ve nih cun vancung kan tlun tikah cun thlarau pum kan sang la le thlarau mit in kan hmuh khawh ko lai ti zong khan ti ve le cu zong cu anmah an sermon ding ṭhiamṭhiam si ko anmah zumh ning mu. Caah cun kei kei ka ruah bik ning ah cun vancung ah hin cun vawlei kan nun chung i kan taksa thluak le kan taksa mit nih hin cun vancung ah cu vial cu vial kan hmuh lai ti cu i el lengmang zong ah a dong ding khin ka ruat lo le vancung kan tlun tik tu ah fiang tein kan hmu te ko la ti kha i nunpi si law a hlawk bik ko lo he maw ti kha ka ruah le mi cheu le bang cu ani le do a sik hna sik cu a thin a han cu pathum le pakhat hmu ko hna i thin han hna i hna kha cu ai dawh rum lo ka ti le ca cun tikhan si phot ta rih dik salo her si ahcun ka vun chap than te hnga kha ka vun lawm tuk. Hello, hello, siseh, kai lawm tuk. Si, mah hi kan nih pawl hi kan phak rih lomi thil ah khin zeithlak keimah zong hi ka si cu vancung ah hin zei be zungzal hin kan tuah hnga Pathian lawng te ma kan thangṭhat ngai ti phun khin kan phak rih lo dingmi hi ka rak buai cia pah le Laimi reng hi kan si pah rua kan kan phak dingmi thil le kan vei khi kan buai huam ngai ve le siseh siseh kai lawm. Cuti si ahcun a pahnihnak ah khan ka van kal colh ko lai le. Uh, vei vancung pennak tiah Bible ca ṭhenkhat ah kan hmuh le ṭhenkhat ah cun Pathian pennak tiah a ṭial le vancung pennak le Pathian pennak he ai khat in khin ka hei chiah phot le vancung pennak Pathian pennak kan ti lengmang mi hi Vancung vanram khi a si hnga maw? Bible caah a vei kuatkhat Korin ti bantuk pawl kan hmuhmi pawl khi a thurhnawmmi khi chung pennak ah a lut kho lo dingmi pawl kha Pathian pennak an lut kho lo ti a van ṭialmi pawl hi le an tam ngang hak kauh hei ti bantuk pawl le mah hi hi pawl hi Pathian pennak ah an lut kho la lo tiah Cathiang nih a kan ti lengmang mi hi vanram kainak maw a si maw vancung pennak kan ti lengmang mi le Pathian pennak kan ti lengmang mi hi zeihme a si vanram kai ti le vanram kai cu zumhnak lawng a si fawn hoi le ma hi hi zeidah vancung pennak le Pathian pennak le vanram ti hi ai dang maw Pathian pennak vancung pennak kan ti set lengmang mi hi zeidah a si mi si timi te kha van in hal ṭhan rih ka duh. Lawm tuk ka lawm tuk kha. I hihi pennak kong han buai tuk pah cio le kei zong pennak hi caan zeimawzat te cu ka lehla ve le ti ka dot hlat pa ngai ve le i ti hin Tlawmpal te van chim deuh ko ning law. Vancung pennak ti le Pathian pennak ti lawng hmanh si loin pennak hi pahlei nga hrawng ah ṭhen le ti khan ka van chim ta lai. Vancung pennak ti bak hi Kingdom of Heaven timi hi Bible ah 40 le hmun khat hrawng um. Cun Pathian pennak timi hi Kingdom of God timi hi 70 hrawng um. Cun Pa pennak timi hi Father's Kingdom timi hi hmun hnih a um ṭhan. Cun Fapa pennak Kingdom of the Son ti hi hmun hnih ah ṭial ṭhan. Cun na pennak ti hi Thy Kingdom timi hi hmun li ah ṭial. Cun a pennak timi His Kingdom timi hi voi nga ṭial. Pennak ti bakin the Kingdom ti voi hnih ṭial le ka pennak my kingdom ti voi hnih ṭhan. Israel pennak the kingdom to Israel ti hi hmun khat te ṭial ṭhan. Cun Khrih pennak the kingdom of Christ ti hi hmun khat ah langhter. Cun van lei pennak ti van lei pennak heavenly kingdom ti hi hmun khat ah ṭial ṭhan. Cun aa hnin kho lomi pennak a ti. Aa hnin kho lomi pennak kha a kingdom which cannot be moved a ti. Aa hnin kho lomi pennak ti ṭhan. Cun hleithumnak ah kamhmi pennak a ti. Kamhmi pennak kha heirs of the kingdom kamhmi pennak zungzal pennak ti ṭhan le the everlasting kingdom ti ṭhan. Cun pennak thawngṭha ti hoi le the gospels of the kingdom a ti le pennak ani hmun hlei nga hrawng a ṭhen le hai vialte kha vein Mathai thawngṭha in zoh lengmang tikah Bible cathar ah kha vialte pennak kha a ṭhen. I Mathai nih hin Kingdom of Heaven vancung pennak ti hi a hman deuh le Luke nih hin ai thawh ve le Kingdom of God Pathian pennak ti a hman ve deuh in a sullam cu Bible thiamsang hna nih Mathai hi Jew mi Judah mi si caah ani hi vancung pennak tiah a hman deuh cem ko ti an ruah le Luke cu Gentile mi si ani hi cu Pathian pennak ti deuh in a hman ti khan an ruah. Cun Mark zong nih hin Pathian pennak a ti, John zong nih hin Pathian pennak a hman le Matthai nih hin voi 40 le voi khat bak hi vancung pennak a ti le hmun nga belte ah Pathian pennak a ti ve ṭhiamṭhiam. Luke nih cun a dihlak tein Pathian pennak tiah voi 30 a ṭial le Mark nih cun Pathian pennak tiah voi 15 a ṭial ve le Johan nih cun Pathian pennak tiah voi hnih a ṭial. Cucu a tlangpi in Bible ca cathar ah pennak kha a chim ning kan hmuh. Cucu hmun cheukhat ahcun Pathian pennak le vancung pennak khi ai khat tein a ṭial. Hmun khat te a ṭial. Bianabia mirum tlangval pa nih kha mirum tlangval pa nih khan thawngṭha Mathai dal 19 chungah khan vei ah Bawi Jesuh Khrih bia an hal tikah kha donghnak bik ah Jesuh nih a timi cu mirum pawl vancung kainak nakin cun a ti. Mirum pawl Pathian pennak luhnak cha cun a ti. Ka van pe rih lai ti. Mirum pawl van kha zawn khan Pathian pennak hman ṭhan. Pathian pennak luhnak cha cun ka la uk ṭhim ka luh hman ol deuh lai a ti hoi le. Kha zawn te ah khan vancung pennak le Pathian pennak kha aa tlak tein a hman ve. ai khat in siah ko kha zong khan. Cucaah cun Pathian pennak vancung pennak hi hmun khat zongah hmannak um i a van ṭhen deuhnak zong hmannak a um. Cu pakhat bik an ruah ta lai. I pennak hi zeitin dah um ting te si ti kha Genesis in van thok ta ning law. Pathian nih hin Ibla Adam a ser hna i van le vawlei a ser. Vancungmi ah vanmi zong a ser. Vawlei ah Ibla Adam zong a ser hna. Ibla Adam ke sual i an tluk hlan ahcun Pathian pennak chungah an um. Vancung zong kha Pathian pennak, vawlei zong kha Ibla Adam van pen hna le amah pennak ṭhiamṭhiam a chiah hna. Asinain Satan nih rul hmang in Ibla Adam kha a van thluk hna tikah Ibla Adam nih Satan bia rul bia an tluk tikah Pathian pennak chung an chuak i rul nawlngaihnak ruangah rul hlennak ruangah rul pennak an hong lut. An lut le Pathian bak kha a mak tuk ka timi cu vawlei Pathian ai ti ti lo. Vancung Pathian ai ti. Ruangah a pennak vulei ah a um lo tiin Satan nih Ibla Adam ah a pennak a chuh. Cucu Bible ah hmun tampi ah Daniel hna, Ezra hna, Nehemiah hna ti bantuk ah khan hmun tampi ah van le vawlei Pathian ti ti lo, vancung Pathian a ti. Vancung Pathian. Zei ruangah Ibla Adam kha Satan pennak an, an lut an tlu. Kha. Cucu Ibla Adam nih tefa an hrin lua i mai le vawlei an khat. An khat le kha vialte kha Bible nih sual puar pennak chungah ti sel, a mui pennak chungah vawlei um ti sel, Satan pennak vawlei ti sel, ti khan Satan nih vawlei cu a van pen ai. Khakha Pathian a bak lo le. Eh, Ibla Adam ka rak pen ciami hna, keimah lo ka sermi hna chungin Satan pennak ah lut riangmang in vawlei ah Satan pennak a dirmi ka duh lo. Vawlei ah ka pennak ka dirh ṭhan lai tiah ai tinh. Cuticun vawlei ah a fapa Jesuh van thlah le zeiti Jesuh nih tin thla nan cam lai ti. Vancung khua mi kan pa na min thiang thangṭha ko seh. Na pennak tlung cang ko seh nan ti lai ti. Bawi Jesuh nih vawlei ah na pennak tlung cang ko seh ti thla nan cam lai ti kha. Cucaah Pathian nih hin vancung lawngah a pennak kha um loin vawlei ah Satan pennak a ummi minung kha Jesuh Khrih Fapa hmangin hong tlanh ṭhan ding le a pennak chungah chiah ṭhan duh hna. Cucu Pathian thil tum taktak, Pathian thil tinhmi le ngan taktak cu si. Tikhan Pathian nih vawlei ah a pennak din a timh. Kha cucu tipil petu Johan kha Bawi Jesuh Khrih chuah lio hlan ah hong chuak le van kir ta ning law au cia mam le vancung pennak a nai tuk cang len nan sulak ngai chih law tiah Johan nih khan a neih tung cang a ngaih a neih tuk cang nak kong kha van aupi ve. A sullam cu Jesuh Khrih vawlei ah hon hnga ding aupitu si. Jesuh nih vawlei ah pennak a lak ṭhan hnga dingmi Pathian pennak a dirh ṭhan hnga dingmi kha a van aupitu cu tipil petu Johan kha si. Cun ah rual rual tlawmpal ah Jesuh vawlei ah a ra. Hong cu za ve cang. 30 le kum hnih kum thum hrawng vawlei a leng. Cucung hawi hlan bik ah Jesuh nih khuachia a ṭhawl ciammam le Farasi pawl nih an khuaruah a har le hi pa hi Beelzebul khuavang nei ko lai. Beelzebul khuavang nih a ṭhawl a si ko lai. Hi khuachia hi an ti. Ti Jesuh nih Beelzebul khuavang ka ngei lo ti. A ṭhawl le Ai tho riangmang le Khakha Matthai dan 12 me 25 khan chimmi cu khuachia ṭhawl dih cang khan Pathian pennak cu nan sin a phan cang a ti. Kha khuachia kha khuachia a rak penmi mipa kha Jesuh nih a ṭhawl tikah khuachia pennak kha a chuh le Pathian pennak nan sin a phan cang hi a ti. Kha ti khan Jesuh nih har a lak cang vawlei ah pennak kha kauh thluahmah a duh cang. Ti khan pennak cu a hung dir ta. Cu hnu ah zultu pawl nih Jesuh Khrih ka Bawipa Pathian pennak hi zeitik ah dah a tlun lai an ti tikah Pathian pennak cu mithmuh in hika um hika um ti khawh a si lo. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu a ti. Nan chungah a ti zong cu kha. Cucaah a zultu pawl kha Jesuh hnu an zulh tikah Jesuh bia an ngai, a nawl an zul, a bia an chungah a nung. Nan chungah Pathian pennak cu um cang a ti hna. Kha cucu a dot hnihnak pennak Hi ka van kap ta la sau ti lai lo pathumnak. Cucu Jesuh nih misual vialte Satan rianṭuannak cu vailamtahnak a hrawh le a hrawh direk ti khan sual puar pennak cu vailam ah a hrawh. A thawh ṭhan hnu ah Thiang Thlarau kha vawlei ah kan toih ṭhan le cu Khrih Thlarau a comi paoh cu Pathian pennak pennak fale kan i cang. A thu thlarau rian ṭuanak in amah thlarau kan coter. Amah tho ṭhan thlarau kan coter le kan chungah amah Khrih thlarau a nung. An rawh nu cu a ukmi a fale a pennak ah a kan chimh. Cuticun thumnak cu hrinṭhanmi vialte kan chungah Khrih thlarau a nung. Khrih thlarau nih a kan hruai, a kan pen. Hruai cu pen si cu, uk cu pen si cu mu. Amah bel hi zor chim ka duhmi cu ziah a pen a kan pen ko ṭung ah ti lawm min kan sual. Ti biahalnak um zungzal. I tahchunhnak ka chim hmanh lai. Keimah nih fa paruk ka neih. Fa paruk ka neihmi hi kan innchungkhar ah keimah nih ka pen hna, ka uk hna. Asinatein ka duh ning nan nung kho na sa rih lo. Ka penmi fale an si. Ka chung ka innchungkhar ah ka penmi ka ukmi fale an si nain ka duh ning in an um kho nai sa rih lo. Nain ka pen ka penmi fa an si cang. Cu bantuk te cun Khrih thlarau kan co ko zongah kan hrin ṭhan ko zongah kan minung hlun cross thihnak biatak kan pemh lo ruangah kan minung hlun ka sual nih a mongh peng la a ṭhangh peng la a hman peng ṭhan tikah duhning in innak chungah Pathian tingning kan leng kho thlu lo. Tahchunhnak pakhat te Thlantlang in Hakha kan hong tlawng. Thlantlang kan i thawh le Hakha ramri ah kan lut le Tita kan phan. Tita hotel ah lakphak kan ding, changreu kan ei. Hakha ram kan phan na tein Hakha pennak chungram kan phan nain Hakha khualipi kan phan rih lo. Hakha khualipi cu kan tinhmi tak cu Hakha khualipi si. Hakha khualipi ah nuam tak i tlonlen le ṭhutto le ihzau le eidin kan i tim nain Tita zong kan phan rih. Tita zong ah Hakha ram chung ah changreu kan ei ko. Nain kan tum taktakmi Hakha khuapi kan phan rih lo. Cu bantuk te cun penmi fale vialte kan si dih. Kan hrin ṭhan ka in Pathian fa kan si, a fa kan si caah kan pen, a kan uk. Asinain a duh ning in kan puitling kho lo, a duh ning in kan tlamtling kho lo. Khati kha a pathumnak pennak chung van luhnak Step palinak ah kum thong ram pennak kan phan te lai. A rauh hlan ah mithiang hlawr lai. A hlawr dih hnu ah kum siri harnak kum siri harnak a dih in Jesuh Khrih van vawlei a ra lai. Orif tlang a kelam lai. Cheu nih ai cheu lai. Khat ti khan vawlei ah kum thong ram pennak a dirh lai. Kha kum thong ram pennak kan timi kha phundang cun Israel pennak kan timi kha si. Kha the kingdom to Israel Israel pennak kan timi khi a bik in kum thong ram si. Zeiruangah kum thong ram cu Pathian nih special in Judah mi Israel mi hna caah a chiahpiakmi hna a si. Asinain kum sarih harnak ah sarang a bia ve lomi luban ca zong thimi thlarau le a pum tein Khrih a ṭanh bak mi Jentail mi tlawmpal thil um ve rih lai. Cucu Johan dal hranak ah Jesuh nih tukhal kha khat tangah turun run khat ah an tlawng ṭhan te lai. Judah mi kha nanmah lawng tu kan nei hna lo. Tu dang ka ngei rih. Cucu tukhal kha khat tangah hmun khat tein an tlawng ṭhan te lai timi kha kum thong ram ka chim duhmi si. Cu ahcun kum thong ram pennak kan timi kha phan kan phan vuai mai te lai. Cu nu cun donghnak bik ah kum thong ram kha pen lai. Satan cu dong hngal lo khurthlak a si lai caah kum thong khat a tlak lai caah kum thong khat kha Satan nih vawlei ah tuufanang nawl a nei lo uknak nawl a nei ti lo. Cucaah cun Chin dei le cawtum zong tlong lai, ngakchia le rul zong tlong ṭi lai, rul nih cuk ti lai lo, Chin dei nih seh ti lai lo, zei ruangah Satan tu fortu um ti lo. Nuam tein a tlang thiang ah cun ee ti kha tufa he rul le ngakchia he Chin dei he caw he nuam tein tlonlennak ka kum thong ram cu sile ka ka kum thong ram pennak kan ti. Kum thong ram a van dih in ṭhutdan rang bu ceih um lai i a dih bak in biathlam na kul dal khat van hlun le vawlei hlun cu a lo cang. Van thar le vawlei thar cu ai thok cang a ti. Cuka van thar le vawlei thar ah cun zungzal pennak kan timi kha mu zungzal pennak kan timi the everlasting kingdom zungzal pennak kha van thar le vawlei thar ah khan zungzal a hmun cang lai. Kha pennak chungpi kha Pathian pennak tiah donghnak ah va auh ṭhan a si. Ti khan pennak umtu ning si le na van telmi te khan vancung vancung ram kan timi hi vei ah Pathian pennak si maw vancung pennak si maw na ti le ti khan cun a ram khan cun a si deuh thlu lo van ti ta ko si aw. Leita ti siah cun atu vawlei ah kan pen cang cu hi vancung ram sui lo cu cucaah cun piangthar vialte cu a penmi fale kan si nain a kan duhsak piakmi puitlin pennak dirhmun ah kan phan kho lo. Kan minung hlun a chah tuk ri le vailamtahnak cross biatak muru kan peuh lo caah hin kan minung hlun hi a chah tuk ri le har ko na tein Paul nih ka tuah la ka timi ka tuah kho lo ka tuah la ka timi kha ka tuah kho lo le tuah lo mi ka tuah tawn ka tuah tikah keimah ka si lo ka chung mi sual a si ti Paul a sar hnu cu an tu khan a pennak cu ko nain kan nung hlun tihnak ralnak kan pemh thlu rih lo caah mi fale kan si nain duhnung lo tuk in khua kan sa le kan fale kan fale sin tein sim har bu tuk mi khua kan sak pi hna bantuk hi kan si ko ti kha ka simi le van chimmi te donghnak ah leh kan duhmi cu zuri pawl vialte kha khi lainawng te hna zuri pawl vialte kha na van timi te kha a donghnak te ah khan na van peh kan van peh ding te um la kha tiin ka van rel la la mu kha khan a phi chuak ko la. Tin seh ka vun rel lai. Korin kha dal ruknak a me pakua in na van chimmi te kha mi ṭha lomi cun Pathian pennak cu an co lai lo ti kha fiang tein an hngalh ko. Nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. Misual mi le siasal bia mi le va cung pa duhmi le nu nih nu he sualnak pa nih pa he sualnak a tuahmi le mi thil a chutmi le hak a kaumi le zu a rimi le mi cawi a hmangmi le mifir a simi hna nih cun Pathian pennak cu an co lai lo kha a tang te khan van pe la a phi 11 khan mu a cheu cu cu bantuk cu nan rak si kha a cheu cu cu bantuk cu nan rak si pe lai asinain sualnak in thianh nan si cang Pathian sinah pekchanh nan si cang. Bawipa Jesuh min le kan Pathian Thlarau thawngin Pathian he remter nan si cang. A van timi kha khan i khan a tlak a van kawmi cu a cung i chimmi vialte Pathian pennak chung i a lut lo dingmi vialte kha piangthar lo bak an rak si. Piangthar lo bak kha an rak si. A tang hlei khat i kan pehmi te kha Khrih thisen thawngin thenhmi kan hung si ai. Thiang Thlarau kan conak ruangah khan fa sinak le thianhlimnak nifate thenhmi kan sinak kha a van langhter le ca cun bia atu ke ma zong hi thawngṭha ka chimnak kum sawm a tling lai aw thawngṭha chimnak kum sawm a ka tling lai asiah teh ka thianghlim ne man ne ma min Pathian hmai ka hin a chimmi chungah khan pakhat te man ka tlam ka tlin bal lai asinain a fa ka si a pennak sung cangmi ka si ca cun kha bia chimmi kha cu a hlan ah cun kha bantuk minung kha mi cheu cun nan rak si a ti sihmanhsehlaw atu ah cun a ti cu kha atu ah hin cun Jesuh thisen le amin amin thawng le thisen le thiang thlarau thawng in thenhmi nan si le Pathian he remter cangmi nan si a kan ti caah khan kha pawl kha cu piangthar bak lomi an rak si ko kha ti kha ka van chim duh kha ka bia zong saupa Bawipa nih sawm chuak ko seh. Amen. Siseh a ṭha a ṭha tuk a keimah zong kai lawm tuk. A panganak ah khan ka biahalnak ka van peh colh ko la le biadang van chim ti lo na caan a tlai sual ah. Samuel pahnih a hme paruknak i kan hmuhmi David siangpahrang pa nih Bawipa kuang an rak luhpi lio i a ṭhawnnak dihlak in a laam le ai hlawh len buin Pathian a thangṭhat le Mah kha mi tampi nih khin an i tlaih kan i tlaih ciomi khi si le atu lio ah hin kan mah Laimi chungin khin holh theih lo sak i a ṭul i a lammi a buaimi khi kan tam ngai le mah kha van ti ah khan David siangpahrang hmanh pei Pathian hmai ah a nupi hmanh nehsawh ding tiangin pei heh a lam cu ziah kan lam ve la lo tiah khan an i tlaih vemi khi a si. Le mah siangpahrang David nih Pathian hmai a rak lammi le atu chan i heh tiah kan ṭulmi le kan lammi le holh theih lo kan sak kan buaimi pawl Pathian thangṭhat cu cio ai khat hnga maw? Mah khakha zeitin atu atu lio i online tete zong kan van hmuhmi alik a biktaling hna in ai letmi hei ti bantuk cucun khi hri an zam i an per hei ti bantuk pawl khi mu le kha zeitindah a si hnga timi te kha mah kha te kha panga nak ka van in hal duhmi si kai lawm. Hatu kai lawm tuk. Keimah ka hmuh ve ning le keimah ka zumh ve ning in cun David siangpahrang pa nih thazaang dihlak in a lammi kha le atu ah kan ram ah tul le buai le tleng per le hela ti i long le hi pawl ah khin cun kei cu ai khat la ti cu ka zum bak lo hi a zum ka zum kho lo zeicahtiah tleng per hna cu he tleng an per la a per kho lo kha nang cu vei ah pennak chung na lut la lo hei ti te hna si lo ka si duh lo cu khi ka ka zum kho lo khi cu keimah nih cun mu ka zum bak lo cun Amah belte cu lam paoh hi ka doh lo lam paoh hi zei ka ti lai ka pom thlu fawn lo. Zeicahtiah cun zei paoh hi a tak le a deu ai cawh dih vawlei ah hin. A tak le a deu ai cawh ti le cucaah lam zong hi thangṭhatnak taktak lam in um ko. Sihmanhsehlaw a sin bak a lan ve mi ka lam lo ahcun thlarau mi ka ti la lo ti phun zong a ruat sual ve mi lam zong sitra thoh bak i a zia phunphun a khel mi tampi ve ko cu lam zong hi a tak lam um i a tak lo lam um ko ti cu ka pom bak. Tahchunhnak ah ka tonmi te Thlantlang ah hin Duhcuai nu te inn ah Christmas zan lei ah kan rik leng khawm hna le cu ahcun khuang khua ka rak tum bal ve khuang ka tum piak hna. Nungak pakhat kha lam a thiam tuk le khuaruahhar a thiam le a hong le a hong ka dawh le hong lam ve ka ti le a khuang he ka tum hi va lam ko ka ti le ahcun silo biaruah kan duh le si ti lam pah biaruah zong kho khuaruah si so cu cun do zeithil kan ruah la chim ko hi ka ti le ka khuang ka pawng kam thlun van ka chawn le sa sui bawi khi video camera men khi mu na kawi pa si le sa sui bawi khi ngakchia pakhat thlah law va au na selaw kan lam lio ah video hong kan zaih selaw kan zoh ṭhan la ho lam thla Australia cem hnga ti kan zoh la ti cu kha bang lam na kha cu a zei thangṭhat lam ne cu chital tho lam su ko cu chital tho lam mini lam thiam tina tina se ti thangṭhat thangṭhat selo cu ko cu kha kha amah taksa diremnak lam sawh sawh si ko cu kha bantuk khan lam paoh hi pom ding si lo lam paoh zong hi doh ding si fawn lo David zong a lam le mi fanau pa siangpahrang pi thazaang um dihlak le lam bak ko le a nupi Michael nih ai soisel sual la kha a nupi zong kha thi tiang in fanei lo tian cing ve ko kha aw ca cun keimah ka hmuh ning in cun David nih thazaang dihlak i Bawipa thangṭhat hi a laammi le atu hrawnghrang kan chan ah kan laammi cu ai lo thlu bal la ka ti lo. Amah belte cu thinlung dihlak i thangṭhatnak a laammi cu um ve ko lam hi teh. Pathian a laammi paoh cu a si thlu bal lai lo ti kha ka ruah le zei paoh hi a tak le a deu um caah Khakha cu Bawipa lawnglawng nih a kan hngalh thlu la ti. Cucu kan leh tawk si phot ko selaw keimah nih cun ahohmah zong hi pumpak cun ka sawi thlu ngam hna na loin tleng per te hna kha cu ka celh ruam lo. Cucun khizi tlak lam zong hi ka celh ruam. Nangmah te na lam ve maw ka pa? Zeitin eh? Nangmah te na lam ve maw? Kei cu ka kut te kai beng le kei lam ko. Ka kut kai beng, ka kut ka thlir ve le. Cucu kai tawk ko keimah ca cun mu. Pathian thar ka kut cu ka beng lengmang ve ko. Cu ka lam cun ka khut zong ka thlir tawn ve le ka mit te kai chin le hla ka van sak i Emmanuel thihri chung thisen tiva a luang ti te hna a hla pitlang cung ah vanlam a dir te hna khi kan la mei la cun ka sak an ka mitthli tla thlu ti khan kut kai beng le kut kai chin le cu cu ka lam si ve ko ti si le kei khi tul le buai cu ka nei ve lem lo nan tul le buai khi cu ka sawi thlu hna na loin zapi zei maw zat hi cu anmah taksa cawlcanghnak le emotion deuh le deuh a si ko hi ti khin kei cu ka hmu ve ko hi kha ka pal le bawipa ri ngai thiam seh. Vai ahcun sano nangmah hi evangelist zong kum tampi na ṭuan cun Laitlang ah Pathian rian ṭuanmi na si le fiang deuh in nangmah nih a ṭoih cung na neihmi um hnga maw? Tahchunhnak ah Hmangaih ram timi pawl biakku te bet tete pawl hna labang nih an thei lo men la. Kei hi kum 30 sa cang lai lei kum lo nak kan ngakchiat lio hrawng hrang ah khin hmangaih ram timi te hna khi a rak um cakhawh cun hlimsang timi te hna khi a rak um le hmangaih ram timi te hlimsang timi te kong kan ram i a umnak a luhnak hi tlawmpal in a ṭuih cung na ngeihmi maw nan van kan fianh kho hnga maw? Ramdang ah hin cun hlimsang timi zong hi a um lo, hmangaih ram timi zong hi an um lo le kanmah Mizoram le Laitlang lawng hi saru ka ti le mucite cu van kan peh piak tuah ca. So kai lawm tuk. Hmangaih ram an ti le hmangaih timi cu duh ti si ko mu kan duh kan hmangaih ti cun kan duh ti bak si ko le i kan Lairam ah hmangaih ram an timi cu sehtal hlennak tam tuk um tiah keimah cun ka ruah. Ka hmuhtonmi a tam. Zeicahtiah kum 20 kum thum ka sin ka piang thar cang le a khua cu chim ai dawh lo le kanmah Thlantlang peng khua zeimawzat ah hin mi nupi le mi pasal ai hmai mi fa tiang a va neimi ka hmuhmi an tam len. Cucun minu le mipa fa an nei le cong cu thlarau fa ti hna an ti ngam. Ti tiang cu ka ton hna. Khua pakhat le bang ahcun cawi mawi an tuah le an kan sawm ve le ka va kal ve le cawimawi tu tuahtu pa nih khan a donghnak a chimmi cu cawimawi a hong zawh ve mi nutung lengle si cang lengle nu kha Bawipa nih thlarau nupi kan pek a ka ti ti le lam zongah an kun hna tlai thulh ti khan an i zul khal peng a donghnak ah cun nu lei khua khan lo ah va riak ko kum thum va um u thuthlung vai zawn u a kan ti ti si le lo ah va kal le thuthlung an vai kan i zawn ti si le fa hna va nei ko kha ti khan an khua i an nu nak ah chuahtak mei ko ti cu kan i hmangaih ti si le hmangaih thlarau ti si le thiang thlarau nih a kan dawtter mi a kan duhter mi si ti khi si kha vial ka hmuh tonmi hi a tam ngaingai cucaah cun ṭih a nung takmi cu hmangaih thlarau ti ko si law hi hmangaih thlarau hi a rian awk tak a si ti hi ka ruah. Atu cu fak tung kan aupi tikah hin kan doh hna tikah hmangaih kong hi cu kan Lairam zongah zor hong zor suaumau in ka theih. A hlan tuk si deuh ti lo. Nuak tlangval hmangaih a tam ngaingai. Cun evangelist pawl zong hi ralrin awk tam ngaingai. Singer ṭha ṭha he zulh si. Cucun thi le sa a si tikah sau tuk i bultawl, i tuai om, i malit tena tam tuk tikah cun thi le sa a cawl le minung thi sa a cawl ṭhan tikah a si lo tiangin hmangaihnak cun chuak ko cu. Pitana ta a chuahnak cu hi hmangaih ruangah a si ko ti cu kei cu ka hmuh bak, ka zumh bak. Cun ka zumh lawng si lo a si bak fawn. Caah cun hmangaih thlarau ti hi cu kei cu biatak tein a thianghlim lomi hmangaih thlarau, a thu thlarau nak i hmangaih thlarau timi hi cu doh bak ding ka thi tiang ka do lak timi si hi. Cucu kan ram ah tampi ka hmuh ko. Keimah hi Bungtlang ah chim ta ning law Bungtlang ah thawngtha ka rak chim le Thiang Thlarau revival a rak tlung le a lang in sangau mi hna an ra le ti khan thlarau nei hei ka hna ti cu si ko an hong lulh le sangau nungak nu pakhat te nih khan ke cu cun hmai zong ka theri lo cu ka lawi pa paoh ah ka Bible put ai cu pum ah hong ka sawm ka zal ka bei piak ka sual lo zongah ka thil ka suk la ti ti kha um peng le Pastor Zai Ling nih kha sano khi nu te kha an hmangaih khi aw rak ti zia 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 ka hmangaih nupi ka nei cang fa zong ka nei cang Ti khin ziah um tak hnga ka ti cu te ka bai bawlput ai cuh ning le thil suk ai cuh ning le um tu ning khi te ka ti ka ti ṭheo cu ka ti le aw khi dawh hmangaih thlarau an si cu khi ti khin dawh an duh an duh la dawh khi bialo si la cu khi cu cu rin kan pek ka ti le e cu ma si ka ti ti khan bungtlang cu kan program a dih le kan tlun lai zing ah an hong kan chawnh cio le kha nu te kha tuang ah ka tlunnak tuang ah thla kan camnak ai teng le ṭap ai lawng len ko cu. Cucun a hong tho le kei cu sangau ka tlung la lo. Bawipa nih sapa hi va zu ka ti ti. Kha cu ruan hmanh lo. A thur thlarau nih hlen cang cu kha. A thur thlarau nih duhnak pek cang cu. Sazai ling nih kha sano nang hi thlarau ram ah nan no deuh rih le kan ni kan senior cang le hi kong tam tuk ka theih cang le keimah nih kan zulh peng ve la ti le ka zul ca ka ti. Cu nu te cu an don lengmang an dawn kho lo ka dawn hlah ti le ai thawh le hong ve ko cu. Bual peng kan rak tawn vialte kha kan zulh peng. Sazai ling nih sentari cawk peng rak ti kan um le. Dawnnak ah cun thlatlang tiang kan zulh. Thlatlang ah cun ka nupi le ka fale sin cu a phan ve ko. Ka ti khan taksa ruahnak khin nungak tlangval cu i ṭhen duh ahcun thil pen cawk piak hna le an i ṭhen cu ti kha an rak thei le kan nu le pawl nih ka hawle he angki le hni cawk piak le va tlung cang ti le ti khan an rak ṭha le a tlung cu. Ka chim duhmi cu hmangaih thlarau kan timi hi thiang thlarau sin a rami cu duhdawtnak thianghlim te a si. Atu ah zeiti ti si lo nang zong atu hi a thiangmi in kan hmangaih ko cu. A thawngthak chim lo khin ngai lo ka um kho lo. Ka fanu doi ku zong cu online chimmi ngai lo um kho lo. Ka nun nih an hmangaih hna cu. Ka nun nih an tlaihchan tuk hna cu. Cucu Khrih ruang a thiangmi dawtnak cu cu. Paul nih cakua zongah a thiangmi hnamnak a rak in hnam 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 ti te hna khi mu. A thiangmi kuttlaihnak zong si ko si ko bang hna khi. Atu kan ram i hmangaih thlarau timi hi cu a thur thlarau bak nih mi a hlenmi hna, mi nupi chuh, mi pasal chuh, nuak tlangval lio ah fapawi ti bantuk tor ko. Hi vialte cu a thur thlarau hlennak si ko ti kha tlawmpal in ka van chim kai lawm. A ṭha tuk, a ṭha tuk kan i lawm. Ah, siseh a ṭha bak kan i lawm. A donghnak cem ah ka van in hal dingmi hi ah kan ah ka nu kap tanu nih khan a rak halmi te kha kan rak hal piak manh lomi te kha um le mah kha te kha amah ah biahalmi te kha ka van in hal ka van in hal piak la le ka nu kap tanu kha kan zoh hnga maw zoh lo hme. Siseh le Comment comment i kha thawng ceu bik timi comment i zong kha hei hal chih lolo le ṭha la koi biak. E, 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 hi a van chim la ka van zoh piak te hnik la mu. Ah, vei ah thlaithar puai hei ti bantuk Palm Sunday hei ti bantuk kan hman lengmang mi pawl hi ah kan Bible ca he i pehtlai in hman hi a hau ti maw hau ti lo me kan hman lengmang mi hi zei zeidah a si zeitin thla si ti te kha an rak biahalnak an rak chuahpi mi te kha um le mah kha te kha Bible he van chirchan in khan ka pa na van kan let kho hnga maw mah kha te kha ka van in sawm ṭhan. Biakku vei kha van pe chik kha atu chan ah hin pastor ten le evangelist nih cheuhra cheukhat pek lawng kan cawnpiak le thlaithar pek hi a kan cawnpiak lo le mi hi hi pek a herh ti maw ti zong kha van peh chih mi si. Tu chan ah thlaithar pek a herh ti maw ti kha. Caan a sau tuk cang sual maw? Zei kan lawh la? Hlah nangmah kha nai manh poah ahcun nanmah 12 tiang kha a poi lo. Nanmah utu kha a tlai cang caah khan Bette le Biakku le keimah kha cu nazi pahnih pathum peng hi interview ah hin cun caan kan hman le nanmah Hakha lei kha van i zoh ko law nazi pahnih maw pathum maw khoi atu hi nanmah lei hi pakua le cheu pakua le cheu lawng si rih a tuan tuk rih nazi pakhat le cheu pahnih hrawng cu kan hmang ko rih la na lai in a ṭhat poah kan siseh siah cun thaithar puai te hna cun Palm Sunday timi te hna hi hi thla pahnih kha ai pehtlai in kan van ve la aw. Thlaithar puan ka thok ta la aw. Thlaithar puai kan timi hi a taktak te kan ti ahcun vei ah Bible cahlun nih thlaithar puai a ti an rak tuahmi le bang kha Bible cathar ah a kawlmi a phi taktak cu Khrih thawh ṭhannak ai hrawmmi thlarau theipar a van co vemi thlarau theipar tlairawi khi si cu. Cucu tin ka chim hmanh lai. Kolosa dal nih hme 16 te ah khan a van timi cu nan thlathar puai te hna, nan sabbath puai te hna, nan sunhsakmi ni sunglawi te hna vialte nan hmanmi vialte hi aw a thlam dawh an si cu a thlam a taktak cu Khrih dawh si cu a ti le a thlam hin Bible ca hlun nih a thlam in kan cu piak le Bible ca thar ahcun kanmah a phi kawl a duhmi khi si. I Leviticus dal 23 oh vei ka thok lai Exodus dal 23 a me 16 19 kan zoh si ahcun kha kum khat chung rawl nan ṭuan mi hawihla bik khi a zami thlairawl hna kha ti biakinn chungah na van chuahpi lai ti. Cucu Leviticus dal 20 dal 3 a me pakua 22 karlak kha rawl ṭuan hi phun thum in a um. The fat fruit timi a u sung do timi a timi hawi hlam bik a lak a um. Kha a dih hnu khan lo ah rawl a zapi a hmin nawn cang le rawl ṭuanpi ti si le fa ah bakin ah si le kha kha a voi hnihnak rawl ṭuan si. A voi thumnak cu rawl ṭuanpi ah a za deuh lomi kha lo chungah an nganh ta rih le hoi hnu bik ah a voi thumnak famu suat an ti le ka kha famu an suat. Hawi hlan bik ah thar cang ka lai holh tein thar cang kan timi kha Bible ah the fat fruits a u ti dawh timi ah a timi kha si. Pahnihnak rawl ṭuanpi kan timi kha Har cang ah khan cun facang kha te si a si. Ve a hau rih lo, fa a hau rih lo. A hmin chom tete kha lak si. Kutin an si, nurel le seite an phurh le inn ah direct an tlunpi. Cucu pitar le putar kha ar an thah le thar an cangh hna. Thar cangh rawl, thlai thar ti si. Pahnihnak, rawl ṭuanpi kha cu si cawk si lo, fa an ah si cang. Fa nan le lo le inn ai hlat pa si ahcun a karlak ah rawl cheknak rawl ruk an sak le an chek ta. Cun an chekmi kha an chek thlu tikah inn an tlunpi. Pahnihnak, pathumnak cu rawl ṭuanpi a za lomi tete kha a hong min vel ṭhan a donghnak bik ah famasuat a si le tete kha a hong nu bik ah inn an tlunh. Khakha rawl ṭuannak thlai thar he pehtlaimi ah chim ta ka duh. Cucu Biathlam dal 14 ah kha bak kha van nolh ko cu. Biathlam dal 14 me pakhat in pali ah khan the fat fruit a u ti do ti mi a ti kha pakhatnak ti kha a van langh. Cun a lai lakah a van langh ṭhan mi cu atu cu lo khi zoh hmanh rawl ṭuan awk a za cang. Khuadawm chungah mipa pakhat kha na fa ah khan ai vawlei ah van hei cang law rawl van ṭuan cang vawlei ah a ti ti. Cu vawlei cu vawlei rawl a van ṭuan a ti. Cucu pahnihnak a tang ah donghnak ah khan pathumnak cu famasuat timi kha misur nenak ah tahchunh le donghnak ah lo ah misur an za cang le van lau law misur nenak khan van neng law van rial hna u a ti ti. Kha pawl kha Zeidah a si tiah cun tuchun ni a zumtu pawl kan kong a si le. Hawi hla bik ah Baibal thiam sang hna nih tam bik an cherhchan i kei zong nih ka zumh pah cemmi cu Holland bik the fat fruit kan timi pawl cu Jesuh Khrih a thih lio i mithi khua i a va kal i a thawh ṭhan lio i van ah mithiang tampi ai kaipi hna a timi pawl kha the fat fruit kha an i tel tiah an zumh. Cun Biathlam chungah Israel miphun chungin minung tingkhel thong 40 thong li kha vialte kha the fat fruit ti hna kha aw kha hna kha pakhat mi a lakmi hna si. Pahnihnak ah rawl ṭuanpi a van timi cu kanmah thlarau fale vialte Jesuh Khrih a thi le ti a tho ṭhan le ti kha Korin kuat khat dal 15 a hme 20 23 kan zoh si ahcun Jesuh Khrih cu thihnak in a tho hmasa bik mi theitlai hmasa bik a ti ko kha the first fruit ti ve hoi ko kha Jesuh Khrih cu thihnak a tho ṭhan mi hola bik a tho ṭhan mi hola bik ah theitlai hmasa bik mi the first fruit a si ti. Cucu Rom dal riat 22 ah kannih zong a ti Khrih Jesuh thawhṭhannak ai hrawmmi a thlarau a comi vialte kha the first fruit cu kan si ve a ti hoi ai. Khakha a thap kha atu rawl ṭuanpi kan van timi vialte Pentecost thlarau thawhṭhan thlarau an tlakmi vialte kha fa in hleh dingmi mithiang hlor ah ai ṭial dingmi vialte kan si. Cun a pathumnak cu kum sarih harnak ah Jentail mi pawl luban tan i thah dingmi lawng te kha mitsur nennak ah an van nen le thisen ca luang dih cang timi kha kum sarih harnak ah sahrang party nih luban tan in thisen luanternak pawl kha mu khamh ding ah ceimi si ve. Cu pathum cu rawl ṭuan nih a hmuhsakmi si le thlaithar kan til lengmang mi nih a rak hmuhsakmi zong cu Jesuh Khrih nih a thawh ṭhannak ah a kan thawhpi ṭhanmi thlarau theipar ṭha lawng te kha a chim duhmi kha a biapi a hmahthlak cu si ko cu. Khakha Baibal calun ah thawi hram bik nan rawl ṭuanmi cu biakinn ah van pu dih u, van chuahpi dih u a timi kha a sullam cu kanmah Jesuh Khrih tho ṭhan hmasa bik theipar ṭha, thlarau theipar ai hrawmmi thlarau theipar ṭha vialte hi amah sinah pumh i lak i kan sinak ding kha a hmuhsak ko cu mu. Cahcun tuchun ah teh ve ah theipar ṭha cu thlairawl cu thlaithar cu ka chia ti ne la maw ti kha biahalnak a um le kha cu kan chiah zong a ṭha ko ee. Sihmanhsehlaw a muru tak kan ei khen ding tu kha cu atu ka chimmi taksa he ti kan dum la hau lo chuak mi he ti thawh siak ve ṭung i Khrih thlarau cu lek ṭu lo i kanmah thlarau theipar ṭha tak si lek ding ṭung lo kha cu e tu ka pek lengmang khan Farasi kan lo ko la cu Farasi kan lo ko la le ti khan pek chan lang ṭan ngang ṭung i Thihnak i a tho ṭhan hmasa bikmi Khrih, the first fruit, a thlarau nunnak ai hrawm ṭun lomi kan si ṭu ahcun kan pek le zongah pek man a nei hlei lo. Sihmanhsehlaw kan var hrin kan var hrin ṭhan chinchin i Bawipa le a ram ca le Khrihfabu le patra te hna he ti kan pek ve mi khi cu pek nun he an van tlaihter tu ṭha ṭhiamṭhiam ko cu mu ti khan si le kan pek zong ah a ṭha ko zeicahtiah phungthluk bia zong um ko cu teh na dum na lo chuak theipar ṭha hmasat bik khan Bawipa cu na biak lai ti ve ko le kan biak ah ṭha ko caah cun zeiti si hmanh ah kan dum kan lo chuak theipar ṭha tete hi cu biakinn ah put cu ṭha ko dawh mah belte Bible nih khatia lawng kan tinhmi si lo a phi a hei tinh tukmi cu kanmah hi te thlaithar thlaithar kan si kho ve ma tho ṭhan i hi ah thlarau ah a hmin bak cemi thlaithar rawl ṭha kan si ve maw kan si hleng ṭung lo ahcun khi kum di paoh thlaithar pek sawh khi cu Bible a tinhmi muru si lo ti te kha mu Khakha rawl ṭuan le thai thlai kong an chim ta ka duh. Hi cu sang tuk chim ding ka si lo mu te se in cun mu. Ka tek sir che cu cun Palm Sunday timi kha zeiruang thla Palm Sunday an ti. Palm Sunday ti cu zei kan ti lai. Ti si ko cu nak in mu tum hna put i puai tuahnak puai tuahnak ti ko selaw pum hna kha thing lulmat in Sunday hmannak ti ka si ko le a sullam tu cu zeiruang thla Palm Sunday an rak hman ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a thih lai zarh cun thawhṭhan lai zarh te kha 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 an rak hmanmi te a si le Palm Sunday cu kan hman lai i cu hnu an nganak ni ah Jesuh thi ni kan hman lai i cun thawhṭhan zing ah khin vei ah thawh Easter Sunday kan hman lai ti an ruah caah khan Palm Sunday hi sunhsak in an rak tlartermi ka si tiin keimah ka theih tawk ka hmuh ning cu si. Hi Palm Sunday ah hin zei si ti ahcun Jerusalem ah khan Jesuh Khrih lafa si tin a lu i Jerusalem i a va kal cang kha biaknak biaknak minung pawl minung tam tuk nih Jerusalem ah biaknak puai an rak hmannak caan a si le kha khan an rak kal cio na ti khan kha cucaah cun Jerusalem zong ah cun Jesuh zong cu va kal kha kha caan ai tim ve le a va kal tikah kha a zultu hna kha nan va kal lai i la kha nan va lak lai Bawipa nih herh va ti ko kan van an an pek kan pek ṭhan zan lai an ti va ti ko la kha a zan hna le tete khan puan an phah piak le tete khan an i cit ai cit le puan hna an phah piak thingnge hna an khiah hahsawl hna an phah tum kung tum hna kha he ti an hlirh le kha Bawipa min a rami cu thluachuahnak si ko seh thluachuah si ko seh David fapa tiah run Hosanna Hosanna an ti le Hosanna ti kha an au chan taktak kha cu thangṭhatnak asinain kan khamh kan khamh tuah ka khamh tuah ti si le kha Rom ra Rom mi nih an hrem tuk hna chan lio ka si le Hosanna ti cu hong kan khamh hong kan bawm kan chan chuan he te ti ka si le Salm chungah cun Hosanna ti cu dah mi nih Pathian an thangṭhatnak Bawipa min cu hlorh um ko seh Bawipa nih upa pekmi cu sun ei um ko seh timi hla an phuahmi hla ṭhiam si le Hosanna ti cu thangṭhatnak hla si ṭung i kan khamh tuah timi lam a si ko. Le kha kha Hosanna an au ci le puan hna an phah. Bawi Sura le Rom hremnak in kan luat lai, kan luatter ko lai. Ti khan an don le an au le ti khan um ko. Sihmanhsehlaw a taktak ni ahcun kha ni aumi vialte chung in zeimawzat cu cawn ding ni ah khan Calvary ah that ko u ti au ṭhan mi si ko cu. That ko ti au ṭhan ṭhiamṭhiam cu. Cucaah tuchun ni hin Palm Sunday hi kan hmang hnga maw hmang lo ti ahcun ruah a phat simi cu Jesuh Khrih hi puan phah piak thinlung zong nei ko usih. Thangṭhatnak zong au peng ko usih. Sihmanhsehlaw Jerusalem a phanh taktak tikah amah a lungtling taktak mi zumtu ṭha si ṭung loin amah lungre theihtertu a thattu lila hna kan tor sual ne ma ṭhan in asiah Palm Sunday kan hmangmi vialte nih hin teh thawhṭhan lai zarh kan hman kan hman ah khin teh a hmangmi vialte nih hin teh Khrih thlarau kan co ne maw? Jesuh a lung kan fahter ṭung maw? Kan ka le kan thuam le kan thil le kha a lengpi lawng thla a min kan au kan ṭanh ve ne asiah teh nunnak in Khrih kan daw taktak maw? Kan sung ah Khrih nun kan nei taktak ne maw? Hosanna ti au mi kha amah that la an cang hoi ṭung le. Cu bantuk te kan sual ne maw? Ti ka ruah hau ṭhan cu mu. Ka chim tuahmi cu kei cu kan Christmas tuah ning hin ka tahchunh lengmang cu. Christmas kan tuah ning hi tu ka ka chim peng, nikum zong ka chim, tukum zong ka chim. December 20 ni ah hin ka chimmi cu. A kum Christmas hi Jesuh kan dong kan ti le Jesuh kan tong hlen ṭung lo le kha puai tuan kan tuah le kan ri le kan ei le kha puai tu bang kan tuah cang. Christmas kan hman ning hi. Cucaah cun Jesuh ai lo lai lo ning hi ati. Jesuh kan tong hleng ṭung lo. Ani kan lawm, a caan kan lawm, fenh ai in kan lawm. Kha Jesuh cu Palm Sunday ni ah thil dawhdawh le puan ṭhaṭha kha lam ah an phah piak. Kha an phah piak cu mu. Christmas kan tuah ni ah thil dawhdawh kan hruk. Kha tleu em em in kan i tuah. Siah Khrih kan tong tak ne maw? Khrih nun kan co tak ne maw? Piangthar leng ṭun ti khan taksa zomhnak, taksa diremhnak le sui le ngun ṭamhnak le thuam thil piahnak le state saw phun i state cung zong ah eh ting song piah lul cio i Khrih nunnak neih hleng ṭung lo. Thangṭhatnak ah voikhat kut beng zong duh ṭung lo. Thangṭhatnak ah voikhat kar hlang zong duh ṭung lo. Pathian thangṭhatnak ah voikhat kut thlir zong i sian ṭung lo. Kha acting song piah te hna i he ti Christmas nih a thlar thlar ṭung. Kha piangthar do i ṭan lang fawn ṭung. Kha zong kha Hosanna ti au lengmang ṭung i Puan thawdawh la phah piak ṭung i a donghnak ah Jesuh thattu si fawn ṭung. Christmas kan hman ning zong hi ka ṭhiamṭhiam. Kan ram Christmas kan hman ning cu ka lung tlin lo tuk khawh ning kei cu ka si vang cang. Sweet December kan ti le zan ṭim tiang kan hnga. Ka sin kan chuah lap song kan chuah kan lam kan ding kan ei. Jesuh thinphawhnak lo ti kan tuah ṭung. Cucaah Palm Sunday kan timi zong hi kan tuah ning hi kan i palh sual maw? Phungphai sawn kan tuah sual maw? Khrih tong hleng ṭung loin a donghnak ah Khrih lung theihtertu le taksa diremhnak sual aumi ka sual maw? Ti kha ruah hau si lai cu. Ca cun Palm Sunday hi ka doh lo. Ka doh na lo in kan tuah ning tu kha a sullam nei tein tuah tuah ṭung usih. Sullam nei tein Jerusalem ah Jesuh luhter ne usih. A luh lai ah Jesuh a ṭap ruangmang kha mu. Jerusalem a luh lai ah Jesuh a ṭap ruang a ṭah bu in an luhter. Asiah teh Palm Sunday kan tu ne hin teh Jesuh hi kan ṭahter sual ne la maw? Kan don ning kan rak welcome ning hi teh Jesuh lawmh ci si ne la maw? Ti kha ruah a hau ve hoi lai cu. Zei paoh hi ka ti ko kei cu. A tak um le a deng um peng. A thlam um le a tak um peng. Cucaah Sunday, Palm Sunday lawng si loin Sunday ni kan tuah lengmang mi vialte zong hi kan tuah ko le na tein kan hman ning tu hi Jesuh tu kan ṭahter sual maw? Jerusalem ah Jesuh lut ruangmang ko tein a ṭah bu in a lut le temple vialte a leh dih le ṭhuro ralreng a dawi dih hna le chaih dih hna le fung tuk hna a tuah hna. Kuki don na lak le conglawm na lak ah Jesuh thinhannak lu te phi chok ko kha. Ca cun Palm Sunday zong hi a takte kan tiah cun kei lo cu Palm Sunday hi kan hman zong kai thei bal kai thei bal lem lo. Sile thawhṭhan lai zarh te kha tuah va si ko tawn ko mu. Sile tuah zong ah ka soi lo kei cu. Tuah lo zong ah ka soi hlei fawn lo. Mah tual kan tuah vek cung si ahcun sullam nei tein tuah kha i zuam si law Jesuh ṭahter hlah si law puan phah la tumkung he ti Hosanna ti rak thinlung i taksa nak puai sawh bantuk khan maw Jesuh donnak tuah sual lai si ti tu hi kei cu ka ruahmi si ko hi. Cah cun thlaithar zong ka doh lo, Palm Sunday zong ka doh lo, amah pelte cu thlaithar puai te hna nih hei chim duhmi a muru taktak cu kanmah hi thlaithar minung thlarau tho ṭhan theipar minung kan si ne maw? Buk ah rawn ding van ah lak ding ka si ve ne lai maw ti tu kha thuk deuh in kan ruah ahcun ṭha ti kha sanol ka van chim kha kai lawm. Hello. Bette nangmah nih van caan van la ko ca na question tete kha van hal law mah cun comment pawl kha her si le nang nangmah na hal dih tikah khan hal khawh kan rak ka zuam te lai. Hello, siseh, kai lawm. Atu cu keimah biaknak lei deuh he aa pehtlaimi kha cu biakku nih a vun in hal cang ko le ti ka pa. Atu kei kan hal ding kha cu personal nangmah personal le na family kong deuh le na sianginn he pehtlai in na zohkhenhmi hna na fale he pehtlai deuh khin ka vun in hal la. Le a pakhatnak bia biahalnak ah kan kal hlan ah ti ka pa. Ca hi ca hi na ṭialmi hi pazeizat hrawng dah na release cang? Cauk na ṭialmi hi pazeizat hrawng dah na release cang? Pathian dawtnak in cauk ka ṭial ka chuah cangmi hi ukhra ka chuah cang. Cun atu ral ka zaam chungah hin caan ṭha bantuk ah ka ruah le khual ka tlawn lo paoh le cauk kha ka ṭial. I keimah ka hmuh tawk ahcun Chinmi Laimi hi cauk chah pipi rel hi kan zenh le cucaah cun ngamh tawk te seh kan ṭial lai ka ti le pan nawn tein atu hi ukul uk hnih ukul uk hnih ka ṭial le atu hi computer ah kan nu nih a khumh cuahmah lio le chuahcia uk hra le atu ka ṭial liomi ukul le uk hnih cucu cauk ka ṭial cangmi cu an si. Ukul uk hnih zong cu ka ṭial thlu cang keimah nih cun computer khumh lio cuahmah si ko hi. Cucu cauk ka ṭial tawk te cu si. Siseh, kai lawm tuk. Na release cangmi uk hra chungah khin uk khet te kha a cover ah khin degree na laknak a um degree na laknak a phaw ah khan a cover ah na cuantermi te kha um. Le khakha tang hnih tang thum ka kai lio ah khan ka pu nih a rak i cawk ve mah ca na rak ṭialmi kha. Keimah hringtu ka pu nih hin a rak i cawk ve tikah khan a rak rel. A rak rel le khi lio ah khan a cover kha ka rak zoh le na min kha a rak i ṭial. Reverend Dr. J. No Mang te khan na min kha a rak i ṭial le khanak khan ka rak in theih. A cauk kha cu ka ngakchiat lio ah khan cun carel duhnak lungthin taktak zong in khan ka rak zohmi kha rak si lo le a cover tu kha cu ka rak zoh le khat te khan ka rak in theih. Le Thantlang ah kan rak kal le puai kan rak zawh le cu ahcun Laipawng lung pin te ah khin na a dum si khi khi timi kha ka pu nih a rak ka sawhpiak. Le cuticun ka hmet tein na min hi ka rak theih zungzal. Le social media a vun kan vun hman tam hnu hin ti Facebook hei ti te pawl zong in online zong in ka vun in theih ka vun in hmuh le Kam biakku chim na cha bantuk khin keimah he zong a tak ah hin Bawipa rian zong kan ṭuanpi ṭi bal lo, kan hmu bal lo. Atu zan ah Bawipa nih a rem ti caah le Bawipa nih a kan zaangfah caah tuzan Gospel Ministry online biaruahnak ah ti Bawipa thangṭhatnak ah kan i vun tonmi hi keimah pumpak hrimhrim kai lawm tuk. Cu tikah cu lawng si loin bia kan i vun ruah hna ah hin ti Hi tluk kan pa pi keimah caah hin cun ka pu ṭhi na si ka pu rual. Khi na si ko natein hi tluk bia kan vun ruah khin nai toidor ning, Pathian bia na rak pemh ning, Bawipa nih a rak in zaangfah ning te hna bia na vun chim thluahmah tikah khin kan vun theih tikah kan lawm tuk. Bawipa nih chiti in thuh chin lengmang seh law nun khuasaunak damnak in pe chin lengmang ko seh timi kha vun chim ta ka duh le biahalnak ah ka vun kal la. Le kei cu ka chim cia bantuk khan orphanage na rak tuahnak ngakṭah cawmnak orphanage hi zeitik kum in dah na rak thawk nangmah lawng nih maw na rak thawk zei ruang bik ah dah na rak thawk timi te kha theih ka duh le kha sharing va kan tuah le kan lawm ko lai ka pa. Tuk i ngakṭah sianginn ka rak dirh thawknak a ruang cu Bawipa Pathian nih vision ka ti lai maw in a rak ka pekmi si le i hi ka thawk hlan ah hin vei ah Kawlram ah missionary ṭuan dingin kai tim le Dr. Lian Mang, Reverend Dr. Lian Mang a kan thih tak cang. Sanghlei pa kan timi nih khan MCC tiah min kan bunh lai i Myanmar Christian Mission kan ti lai MCM kan ti lai ti khan Kawlram ah Marengkun ah zung kan chiah la le ti khan mission rian kan ṭuan lai tiah a rak ka sawm. E ka ti le kei kha Zakhai eh, sorry Trinitary ram silo le Puting Puting hrawng hra khin kan in thla la le ti khan nang khin na ṭuan la ti le e ka ti. I Laitlang lei ah ka rian ka chuah tak cang i ka thil zong ka zuar dih cang i Rangoon kal kai tim. Kaa tim lai ah khan vei ah Lairam pafim Pu Hra Nawl nih a ka dawt le no mang kal sawm nai tim a ti lo aw kal kai tim ka ti. A siah te nan hnu lei in nan background lei in te thlacam bu kha prayer group nan nei maw a ka ti. Ah kan nei lo ka ti. E ti kan si lo te. Vawlei cungah missionary an thlah tik hna hin an hnulei in dirkamhtu thlacamtu pei hola bik an, an neih cu. Cucaah hnulei in dirkamhtu thlacam bu neih lo cun phung si lo. Um rih law kum khat te cu Laitlang khuapi paoh kal law thlacam group thlacam bu va dirh ta ka ti. E mifim bek ai cu ṭha ka ti le te khan kai let le Halkha ah Falam ah Tidim ah Matupi ah ka ti khan Thlantlang ah thlacam bu cu Bawi Khrih min in ka dirh le minung thong hnih hrawng kha nan hnulei in thla kan cam kan campi hna la timi kha prayer group kha ka rak tuah. Cui ka tuah thlu hnu ahcun kal kai tim cang le ka kal lai ah Thlantlang UPC biakinn ah khin zarkhat te seh rawl kul ta lai tiah thla ka cam. Zarkhat rawl ka ul nak chungah an i nganak zan ṭim hrawng thla ka cam ah khin Pathian nih vision larnak ka ti lai maw a ka hmuhsak le inn lianpi kha a ka hmuhsak. A chungah ngakṭah tampi an um le ka ka cawnpiak hna. Cucu kai hmuh. Kemal kemal kai hmuh ka kha. Ka mit kai au le a lo, ka mit kai chin le kha kha a fiang chin lengmang a lang. Bawipa zeidah na duhnak si ma hi tiah ka hal peng. Bawipa ka chim ko sullam ka hngal lo hi ka ti peng. Ni sarih a tlinnak zan ṭim ah Bawipa nih Thiang Thlarau rak hngalhter. Kawlram ah missionary ṭuan ding hi kan timhmi si lo. Lairam ah ngakṭah tampi kan pek lai. Ngakṭah na zohkhenh hna lai. Ti kha fiannak a pek. Pek le ti khan ni sarih cu thlacam ka van dih ve le ka puan tom te he ka lawi. Ka lawi le Reverend Dr. Lian Mang kha Ringkun ah a kal cang le cak thong ka hei thanh. Kha ti khan Bawipa nih thla ka camnak ah vision a ka pek le phun dang ka ruat hlah ngakṭah rianṭuan ding ah ka ai ka ti. E cu ma si Pathian fialmi cu ṭha bik si ti si mana si ko ne se caw ti le ti khan ngakṭah si an kha dir ka timh mi ka si. Ti te khan lakha ka ei ti lo inn lo ka nei fawn lo min ka hlang chom cang tin ka tuah ne lai ka ti le ni thum rawl ka ul ta lai i Mizoram ah ka kal rih lai. Mizoram ah ngakṭah sianginn an tuah ning le an zoh an zohkhenh ning hna kha ka zoh lai tiah kai thawh. I ni thum thla ka cam hnu ka kal ṭhan i Lunglei Aizawl ah ngakṭah sianginn cu ka va zoh le Durtlang ah khin oh sorry Lunglei ah khin Serkawn ah khin ngakṭah sianginn khi Mirang nih UNICEF nih an bawmhmi hna inn khi ka va zoh. ka leh la an dirhmun kha ka va check hlat. Cu hnu Aizawl ka phan. Durtlang ah ngakṭah sen ka va zoh ṭhan i ti ṭhiamṭhiam ramdang bawmhnak lawng te an si. I an rianṭuan in cu ka zoh ko, ṭha ngai ko ka ti. Ka lunglut mi te cu vei ah lunglei Serkawl ngakṭah sianginn ka zohnak ah hin inn pawng ah pangpar dum bi te an tuah. An pangpar ai dawh tuk le ka zoh lam hal ka thlak le cu ahcun an sama nu pakhat nih ka timi cu hi pangpar dum te hi ramdang in UNICEF kan pu le pawl nih pangpar cin kan phurh le an kan cinter. A ngakchiat lio tein pangpar a zoh pengmi thilnung cu ai dawh. Nan fale pawl ngakṭah pawl hi hi pangpar dum in zohter peng hna lai. Ti nan toihter peng hna lai i pangpar a zoh pengmi thilnung cu ai dawh an ti caah pangpar dum kan tuahmi si ti an ka chimh. Ka diary ka ṭial. Thlantlang i ngakṭah siang ka tuah ve tikah pangpar dum ka tuah ve te lai ti kha diary ka ṭial la ti khan ka hong tlung. A tawinak in tite khan ka tlun hnu ah khan vei ah Thantlang peng, Hakha peng, Matupi peng, cucun Falam peng tiangin theihtawk khua poah ah ca ka kuat hna le EC committee ka phuai. Kha Thantlang ngakṭah sianginn kan dirh lai. Nan khua ngakṭah cawm ding nan neih paoh hna si le patra si le khua bawi khan sa he va sak u tiah khan kan theih tawk khua khan ca kan kuat dih hna. Oh, cu cun sorry, ka van langhter sual cu Aizawl. Aizawl ka phanh lio ah khan larnak ka hmuh lio ah ka hmuh chihmi Pu Hram Tlai inn ah ka va tlung. I larnak ka hmuh lio ah khan ngakṭah ka cawnpiak lio hna cun ka pawng ah Sa Hram Tlai, Pu Hram Tlai, pachi pachi sayapa kha ka pawng ah hung dir. Tlawmpal ka zoh a lo. Le hi me sullam si hnga ka ti le Aizawl cu ka phan le sa hramtlai inn ah cun ka va tlung le hramtlai kha Aizawl ah paci a suai le hmanthlak suai le pawi cawm kha kan tlung la ka ti le ka tlung tuk ca ti le bia cu ka ruah ti khan larnak zan bang bantuk ka hmuh le ngakṭah rian ṭuan kai tim le ka pawng ah na hung dir le sau na dir lo na lo colh keimah rian ṭuan ti ding ah Bawipa nih an auh ko rua hi ka ti. A pianthar nu si ve le a Pathian ṭih le ni thum thla ka cam ve ta lai ti. E ti le Dr. Sang Kung nih thla kan campi. Ni hnih kan camnak ah Dr. Sang Kung nih ni thum hau ti lo Bawipa nih a ka hngalhter. Bawipa nih peace teinak a ka pek. Ti le saram tlai cu. Nai ah Salian Sai nih Rengkun ah rianṭuan bawm ding an sawmmi kha taksa hawikom dawtnak an sawm. Atu sa Sanomang nih an sawmmi hi Thiang Thlarau nih vei ah fialmi si. Amah sinah na kal hau a ti. Pathian ṭih ve le si a ti le ti khan ngakṭah sianginn ti khan kan dirh lai i phunpuai tiah an rak phan te lai tiah saram tlai kha ka ti ta. E ti le ti khan a thil kha a rak zuar ve le a rianṭuannak pachi suainak thuam thil te kha thilri kha a rak zuar ve le ti khan phunpuai kan tuah lai ni bak ah Halkha Thantlang phan ve. Ca ka kuatmi hna thla hnih chungah khan ngakṭah zohkhenh ding kha minung 46 nih an van siauh le kan inn hlanmi ah khan an tlum an tlum rih lo kan ti le cucaah nu le pa nei bak lomi 24 kha kan thim chung hna le 24 te kha ka let khan hna le a dang kha cu kha a nu ma pa ma nan nun rih ko caah caan kan zoh ṭhan te rih lai. A ṭhip khatnak cu a nu le pa thi bak mi kan thim kan thim hna kan ti le ti te khan Thantlang Ṭhawng Hall ah ni thum chung phuanpuai kan rak tuah le bu kip Khrihfabu rak sawm hna le ti te khan sunglawi tein kan rak tuah le cute cu Bawipa nih a kauh ruangah Pastor sianginn ka dirhnak si ti kha ka dirh hram thawknak kha Jesuh Khrih min in ka vun chimhmi si kai lawm. Siseh ka pa na vun kan chimh le a ṭha tuk. Voi kha ka bia voi kha 1993 May thla ni 21 in kan rak thok. 1993 May thla ni khat in ti. Asi ahcun kan phak lai dingmi May thla ni khat hi anniversary May thla ni 21. Ah, May May thla ni 21 sorry. Asi ke sake. Na vun kan chimh le hi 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 kong hi ti a thei rih lomi keimah thawk in an tampi la. Hi theih a herh bakmi a si tiah ka ruah. A ruang cu kum 30 le kum thum na ti ma kha pa? Na oh, si kha a sau bakmi safawn le zeitin ka ti la theih a herh i cucun hmailei zongah ti pehzulh in midang zong nih khi bantuk ṭuan duhnak lungthin kan ngeih khawh nakhnga tiang khi na vun chimmi ah khan tampi a kan bawmh la ti khin a zohtu zong ka ruah. Cun caan zong a vun kal pah cang caah khan a dang biahalnak ah khan ka vun lut colh ko la le. Tunai ah khan hi ka question hi cu tunai na vun chimmi kha kan ngakṭah cawm ding in eh ngakṭah sianginn an rak sok timi kha na vun chim cang le ti hi cu ka vun in hal ti la lo le. Asi ahcun nan fale pawl hi ti kum zeizat in kum zeizat tiang dah nan cohlan hna, asilole an ṭhen an lianh tikah khin teh college hei ti bantuk, Bible college hei ti bantuk tiang khi teh ṭuanvo nan la chih hna maw? Cun nan fale fimcawnnak ah hin zei khi dah a bik in nan kaiter hna, nan hmaithlak nan hmaithlak piakmi hna, nan nan tinh piakmi hna zei bantuk khi dah, zei bantuk fimcawnnak khi dah a bik in nan kaiter hna? Tahchunhnak ah life skill hei ti bantuk Kawl holh kan vun i hlan si ahcun bo ah ṭuan jem hmuh ti tinṭan bantuk pawl khi teh nan pe hna maw? Cun ngandamnak lei in teh health department mah hna khi teh ṭuanvo nan la kho hna maw? Ṭuanvo nan lak khawh hna a si ahcun zeitindah ṭuanvo nan lak hna ning a si timi kha tawifiannak in rak kan chim law ka pa. Pathian sun thla ka cammi cu Bawipa kanmah nih ahohmanh ngakṭah kan kawl la lo. Nangmah nih zohkhenh ding na timi paohpaoh cu man rak ter hna. A kum le an kum zong kha kan tathat lai lo tiah thla kan cam. Le tikhan kan rianṭuan ah Bawipa nih thaw van chuah le khi zei kan ti lai. Tamu Tamu mi ne khi mu Tamu ko Khampatei mi ne khi Tamu mi ne tiang in cun Kanpetlet mi ne zong an i tel, Matupi mi ne zong an i tel, tikhan Falam mi ne, Thantlang kha mi ne tiin khi hmun Laitlang cu a huap nawn dih ko. Kha khan van thlah cio la van kan fuh lengmang le tikhan ka chim bantuk khan 356 kan zoh cang hna le hihi sianginn kai za lo tete kum hnih thum zong na chehmi hna an um. Cu hna pawl zong cu sianginn a zat lo hlan kha tete khan zohkhenh an si ko. Cucun tangli nga phami zong an chehmi an um. Tikhan zohkhenhmi an si ko. Tete khan kan kaiter hna le kan tinh ning ahcun cathiam khomi Ṭe tu tiang kan kai kan kaiter viar hna lai. Bal siang tiang kan kaiter viar hna lai. Nan cu za rawh si ahcun khakha. Ṭe ka tu nan kai i buih nan ngah ahcun lakhan nan ei te lai. Bal siang nan kai ahcun lakhan ei ve te lai pawcawmnak. Cu tikah cun nan chungkhar a dam rihmi an um si ahcun nan um na pa maw? Kha zong kha nan zohkhenh ve te hna lai. Kan ti le an bu ah hi an puitlin tiang zohkhenh kan i tim. Cucaah cathiammi kha ṭektu zong ka kaiter hna. Baibal siang kai duhmi kha Baibal ka kaiter hna. Tete khan atu hi buaih ngahmi zong kha 32 an si ve cang lai. Ciawngsia ṭuanmi, pastor ṭuanmi, missionary ṭuanmi, evangelist ṭuanmi ti zong khan ti khan 32 kha cu cu zami kha ngahmi pawl chungin mu a rum ve cang ti ka chim ka duh. Cu khawh cun vei hi hawi a lo deuh lomi a thluak tlamtling deuh lomi ti ko selaw mu khana pawl kha zei kan ti la tiah cun hmailei an pawcawmnak kha ding caah tiin an an cio te kha ve tlaihter khawh kan duh hna. Bianabia kan fale mi cheukhat cu motor mawngh hna hi vei ah kan cawnter hna. Anmah kha ca vawlei ca an cawng kho ti lo, an thluak nih a chai lo. Tuzaan ah an cihmi thaizing an philh dih. Kha pawl kha cu an thluak a fak kan ti le Tuluk pinya Israel phun te khin Tuluk pawl khi tang a tiang caan cawnter hna i tang ah ca lei si lomi cu lamdang an mer hna ti kha ka theih bal. Ti khan kai cawn ve le ca chei lomi paoh kha cu ti khan a cheu motor mongh kan cawnter hna. A cheu cu electric lei tuah lei hna kan cawnter hna. Anmah le an thiam hoih deuhmi le anmah le an talent si lai ti deuhmi an duhmi hoih khan mu khati tu khan zei kan ti lai ruahnak kan pek hna le tha kan pek hna le anmah an thiammi lai anmah an thiam khawh ding line poah ah khan pawcawmnak tling hmu hna seh ti khan kan mersan ve hna ti kha chim ka duh. Cucu zei kan ti lai life skill ti ko silo mu kha anmah life skill caah khan ti lei khan kan mer hna cun counseling ti silo kha zong kha ruahnak kan pek chih hna la mu ti khan kan tuah hna. Cucun ngandamnak lei tu kha cu kanmah nih sama kan nei lo kan nei lo i thlantlang ah khin vei kan ti lai sizung le sekhan paoh nih khan an kan dawt tuk ve le tite khan an sizung sekhan paoh ah khan kan vai thlop tite khan kan fare cu ngandamnak te kha cu kan pipi hna. Atu Halkha kan phan le Halkha zong hin Dr. John le Dr. Vei Ngun Cung Lian hina pan hin an kan tuk le kha nan far cu kan far si ve te an ti le anmah Dr. Ngun Cung Lian he Dr. John he khan kan umnak ral kan zamnak inn ah khan si hna van put tawn ti khan kha a hong kan zo si hna laksawng a hong kan pek nan dam lo tikah kan sei khan van kan pe u an ti le ti te khan thantlang kan um chung zongah Halkha ral kan zam hnu zongah kanmah nih si sama kan nei lo ti te khan ria sizung sekhan rian ṭuan mi hna sa sama te tete khan kan bochan hna le tete khan ngandam dak kha kan thlabul hna ti kha a tawi fiannak in ka van chim kho selaw kai lawm tuk. Siseh ka pa na van kan chim thluahmah le keimah zong khi phundang pi khin ka lungthin khi a um a ruang cu um, Sorry. Pa ngei lo hna pa nu nei lo hna i an nu can u le nau a nei lo mi hna i an unau can ah kum 30 le kum thum chung Bawipa nih an hman le tuzan bia kan ruah ahhin keimah hrimhrim nih kan upat tuk timi kha van chim ta ka duh le a dang question ah ka van kal a si ah khan cun nan fale zohkhenhnak ding ah hin sponsor hei ti bantuk khi teh nan ngei tawn maw cun community group church hei ti bantuk sin in khin te bawmhnak hei ti bantuk khi nan ngah tawn maw cun tu lio ah hin te emergency deuh in bawmh nan herhmi hna a um maw timi te kha van kan chim chih law. Kai lawm tuk. Cun pakhat van chim ta ka duhmi cu kei hi evangelist Bawipa nih a kemter chih le evangelist hi atu thawngṭha chim dan kum sawm ma ka tling cang la hi thawng chim ah ka vak peng cu cu caah cun kan nu hi mino te sin a ten kan nu hi ve nu nu can ah far can ah Bawipa nih a ka pek le khual ka tlawng kar fung hi thawngṭha na chim khawhmi kai lawm tuk na chim khawh chung chim peng an sawm ah kal peng ko ati le kan nu zong hi Pathian a dawt le amah zong hi BTA awng mi si ve de amah nih hin zeitluk khual ka tlawn zong ah kan fale a zoh hna a rak cawnpiak hna thla campi hna kan nu hi Pathian nih laksawng bak a ka pek mi nupi ṭha tuk si le kan nu ten kan hun ka te kusi kan ṭuan tikah hin kan hlawh a tling tuk tin ka ruah cun kan nih hi Bawipa nih ngakṭah rianṭuannak a kauhnak hi vei ah zumhnak in na ṭuan lai ti si ramdang bawmhnak lak lo ding ramnak ah bawmhnak tuah tuah lo ding ho sin hmanh ah bawmhnak hal lo ding Harnak zong ho sun ah chim lo ding. Do zong cawi lo ding. Amah Jesuh Khrih bak i rinh ding ti kha Josh Muller cauk hmang in a ka auhnak ka si chih le na theih bantukin Josh Muller cu England ah England ram ah Bristol tlang ah ngakṭah inn lianpipi panga sak ve le ngakṭah thongthum tiang a zoh. A cheu cauk nih cun thonghra a zoh ti hna an ṭial le tam deuh ka relnak ahcun ngakṭah thongthum a zoh ti kha an cauk ka relmi si ve le. Cu Josh Muller nih cun a timi cu Bawipa dah ka auhnak ah hin minung bochan hna hlah. Keimah lawnglawng ka bochan a ka ti. Na harnak hohmanh chim hna hlah. Na lungretheihnak hohmanh chim fawn hna hlah. Do zong cawi fawn hlah. Keimah lawnglawng hong ka chim. Tina kau le a ti le kha cauk ka relnak khan ka lung a lut tuk le ramdang bawmhnak tuah lo ding khoika hmanh ah fan zong kawl lo ding thla kan cam lai i Bawipa nih a duhmi paoh fial hna seh tiin kan nung ti khan 33 khan kan kar kan hlang cang le 33 i kan nunnak hi taksa ka ruah tawn ahhin cun hitin mei kan nun ti ka ruat peng tluk cun sile Thlantlang ah hin Kan fale tang kua tang hra phan mi paoh hi a sawng ah ka chiah dih hna. Tang ngan tang riat tiang hi cu sin saya ka lak piak hna le cu sin inn zong kha inn ka hlan hoi ka hlan fawn la ti khan sama te kha lakah pek in ka hlan hna mang ka phalh hna. Kan inn ah hin private sianginn tangli sianginn kha tuai phet in kan tuah le Kha zong kha sa panga sa sa sama panga ka lak hna le lakha kan pek fawn hna. Cu cu ka tuak rawl ei man vialte thil puan man vialte cauk ka dam man vialte khi 33 ti khan kar kan hlang. Ral kan hong zau zong hin minung tampi nih ralzam lio ah minung pahnih thum kan khuasak a har tuk. Minung vialte ti mei nan khawh peng kan ti le oh Pathian ca cun a tlawm tlamai dang lo eh. Thlantlang i kan tam tuk lio caan le Halkha i Hleikua te kan sim zong zong hi Pathian caan ai khat ko cu. Pathian caan har hlei lo cu ka ti hna le ti khan kan nih hi kha bantuk khan a leng le hmun dang ah pehtlaihnak ti bantuk fan kawlnak ti bantuk bawmhhalnak ti bantuk kha kan tuah lo zumhnak tein kan kan le amah Pathian Jesuh Khrih bak kan chimh peng le kan chimh ning tein a kan leh peng ko le a kan let bal lo tu Jesuh Khrih a si a kan dek bal lo tu Jesuh Khrih a tlai bal lo tu Jesuh Khrih a si Bawi Bible ah kai tlaihmi cu Jesuh nih nan thin phang hlah u vawlei dongh tiang kan umpi hna lai a ti cun ti rihmi cu daihnak kan chiahtak hna. Vulei nih an pekmi daihnak a si lo. Lungthei in um hlah u, ṭih fawn hlah u, a ti le. Hi Bible pahnih hi kan hak ngam tuk le tite khan kan nih hi 33 tiang kar kan hlannak ah hin zumhnak bak in kan kal le amah kan Pathian kan rik ti kha tawiten ka van simmi si salok ai lawm. Siseh ka pa Abraham bantuk in zumhnak ah a rak ṭhawngmi pa hrimhrim na rak si timi kha kan van hmuh khawh. Le kan lawm tuk le hi ngakṭah sianginn nan tuah tikah hin ti kum zeizat in kum zeizat tiang khi dah nan auh hna? Kum zeizat in kum zeizat tiang khi dah nan cohlan? Holhan kan chim bantuk khan nu le pa nei lo bak mi kha cu zoh awk a herh hrim mi kha cu a kum kha kan thar kan tuah lo. Ngakchia te si zongah kum hnih zong in kan rak cohlan ko hna. Upa deuhmi ta ruk sarih an si zongah kan cohlan ṭhiam ko hna. Ti khan si le. Zeicahtiah ngakṭah sianginn cu ngakṭahmi zohkhenhnak hmun si cah khan mu Bawipa nih a van rattermi hna paoh kha cu cohlan kan rian si ko tiin kan ruah le kan tat kan tuah lo. Siseh. Asiahcun ngakṭah ngakṭah a cawmmi zong na si tikah khin na hei theih bik la lo mu. Nan fale khi cheukhat cu nupa a ngei komi, nu le pa a ngei komi, u le nau ngei komi hmanh khi A caan ahcun kan khuaruah dan khi khi aw kei cu an ka daw lo hei ti phun ka nei ti lo a um ti lo hei ti phun phai khin kan fil caan kan khansa caan khi a um. Cu khi nupa a ngei lomi chinchin caah khin cun zeitluk in dek emotional khi a va strong hnga ti. Cu ruangah khin tahchunhnak ah u le nau ngei lomi zong an tampi. Cheukhat cu a pa nih a thihtakmi zong an um la, cheukhat cu a nu nung rihmi zong an um la, cheukhat cu a pa nung rih a nu a pa nung rih i a nu nih a thihtakmi zong an um la. Khi vialte khi na sinah nangmah nih na va zohkhenh hna va si kaw a caan ah khin lungthin lei in zei ka ti la khi emotional khi a strong tuk la khi khi nanmah nih khin teh counseling khi nan tuah chih hna maw nan pe chih hna maw khi lio caan ah khin teh timi kha vun hal kan duh ka Pek hna kan pek chih hna. Si an lungṭhawnnak mu. Si An lungṭhawnnak khi. lungṭhawnnak an lungcahnak hi. Si. Oh kan chim ti khawh chung ruahnak kan cheuh hna kan pek ko hna. Bianabia vawlei cungah yeah, interesting. A vei a rawk hlah a rawk hlah ma? Ve sikhat te um a dawng mi um rua la kan nu nih a van lak lio. Ela ela sa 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 sa. Pa nga ko. Kan nu hi ka su ka kut ke si ko su. Hi bantuk zong tuah ka thiam lo. Kan nu nih tuah vian hrawng tuah kei su. Kei holh ve ko cu. Kan nu hi le a thiam deuh bik le. Kha ka aw ai thei maw ka van chim la maw? Ai thei ai thei ka pa. E kha. Sina sala kan nu nih van tuah pa ve ko de sala. Kha. Birbia keimah ka theih tawk in tha ka pekmi hna cu vawlei minthang pawl Abraham, Abraham Lincoln hei ti bantuk vawlei ah minthang pipi hna hi ngakṭah bu an si cionak le an nol le an rak har ning te hna le bochan awk an neih lo ning te hna vialte ka thiam tawk in tha ka pek hna counseling ka tuah ko hna ruahnak ka cheuh hna te khan kan tuah hna le na chim tha cu minung an lo lo tuk lo mu thuak zong ah hin an can lo tuk le cucun ziaza ziaza zong an lo lo tuk le an van chia ka hna hin an van chiatu hna nih hin lungthiang tein chim tawn mi cu hi kan fa hi cu hoi lo bak lo hi a fir bak hi ti te hna vuak huam bak hi ti te hna a le bak hi ti te hna he an um tung ko khana pawl zoh kha taksalei cun a har cem nain kan i hnemhnak bik cu minung lung a thlen khotu hi minung kan si bal lo thiang thlarau lawng a si tha kan pekmi hna zong hi minung thapeknak cu Bawipa ai tel lo cu a ngah hlei lo Bawipa thiang thlarau lawng si ṭhiamṭhiam. Kan i hnemhnak bik cu minung nih minung kan thleng kho lo. Minung nih minung kan cawnpiak kho lo. Thiang thlarau lawng lawng nih minung kan cawnpiak khawh. Thiang thlarau lawng nih minung thlen khawh ti kan i tlaih ve. Cucu kan i ngampinak si. Cucu kan lawmhnak si. Tite khan Thiang Thlarau nih kan ruah lo pipi khin thazaang dermi kha thazaang a pek ṭhan hna, a thlen ṭhan hna. Cucu si le hi rian kan ṭuannak ah hin minung fimnak, thiamnak taktak kan bochan lo. Paul nih Korin cakuat ah a chimmi kha nan sin i ka um lio ah khan bia ṭha ṭha le vawlei fimnak bia ka hman ruangah si lo kha nan lung an thlentertu hna cu Thiang Thlarau rianṭuannak si kha a timi kha kan i tlaih. Cucaah kan hriamnam ṭha bik cu Pathian sinah thlacamnak amah bak i ap kha si ko. Kha sa khan khati lei khan kan ṭang le vawlei cung minung kan si belte ca khan duhning cun hlawhtlin lonak cu um lengmang ve ko hme teh. Sihmanhsehlaw hlawhtlinnak nih khan a zulh chin lengmang ṭhiam ko. Cucu a tam deuh cu kan si peng ko ti kha ka run chim duhmi si selaw kai lawm tuk. Si ka pa, amen a ṭha tuk. I Thantlang atu nan rak umnak inn khi a kaang ve maw zeitin thla a rawk ve maw zeitin thla um cang tu khi a rawh awk hna nan thei maw? Nak hin a inn cu a him ko. Kan hnulei kha Thlantlang an lak thlu lai dengmang te ah khan nan duh le hong tlung ta u, hong zoh ta u inn lo hi an ti le cu ahcun kan hawi le an va tlung ta an va tlung ta le an va kan zoh piak le Pathian nih inn cu a him tein a chiah viar ko nain bia Mawṭaw pahnih kha a ke hna an rak phongh, battery line hna an rak phoh dih le thlalang hna an rak fir dih le ti khan mawṭaw pahnih kan kaltak ve le a ruak rak in an chiah. Cucun cycle hna kha paruk te kan chiah ve le an fir dih. A dang vialte kha cu a dihlak in fir viar ko le a inn cu a dir ko tang ko. Le ti te khan Asila ti si hmanh ah vawlei cu a hmun ding si lo le Bawipa nih thlan ta kir ṭhan ding rua si ahcun kan pek ṭhan viar ko la kan hei ti le ti te khan kan herhmi cu kan pek peng ko la ti caah cun ti khan inn lo cu a him ko na tein kan pangpar duhnak kha ramlak lo cu kan ti kan inn tual i thingkung dawhdawh ṭha ṭha ka cinmi zong kha khi ramlak ah sang viar an ti le Tikhan an um ve ko khah. Si si Laipawng lung kan vun phak Laipawng lung kan vun lonh thluahmah i ni inn kan vun cuanh ah khan cun pangpar dum nih khan lungthin kha rak damter tuk le mu khakha Thantlang a dawh dawhtertu pakhat a rak si ve. Le tunai question ka vun in halmi ah khan tunai ka biahalnak ah khan zei dah si ti cun tulio emergency nan herhmi hna a um maw emergency deuh in nan herhmi thil hna um maw timi kha ka vun in hal le na ka let lo le khakha vun ka let chih lo. Bawipa nih hin kan herhmi cu kan pek peng ko le vei si ka te ralzaam kan ti cu herhmi cu a va tampi ko hnga te sihmanhsehlaw kan herh tawk kan pek peng ko le thlacamnak tu khan Bawipa an herhmi cu theih viar ko kan ti piak peng cio lo kha thlacam bawmh tu hi kan i cu kan herh bik mi si. Si si. Herh mi dang kan nei lo le men Bawipa ai tum chap peng ko le kan herh bik mi cu thlacam bawmh kan herh cem. Se ka pa. Asia cun ti atu nan umnak ah khan te namma namma pahnih lawng nih nan zoh khan ah adang sesema te an um maw cun an um si ah khan cun lahkhah hna nan pe kho hna maw zeitin dah si? Atu kan umnak hmun te hin cun vei ah kanmah nupa kan si ko. Nain kan ralṭha rianṭuan khan ai pemi Pi Sang Zing kan ti le 70 le kum ah kum ruk tlin cang. Cute cu kei cu ngakṭah sinah ka lu kai phum la a ti le kan nu cem a si. Amah kha anmah tu hi an khua cu lunghnam an si le a ṭa he lunghnam ah 80 ral lo si ve cang le ralzaam chung cu ka ṭa sinah ka va um pah la hi ka na sinah ka hong pah la le kai dor la le khoi ka poah kai khat la ti la ṭha tuk ralzaam chung zei bantuk um lo nang na upa cang rian nan ṭuan ding um ti lo thlacam lawng rian si ko kan ti le kha tu kha anih kan sin um pengmi si cucun kan fale belte minung pali hi an ngakchia deuh rih le high school kainak kha a hla tuk le kha cah khan samah pakhat te kan lak piak le samah pakhat te nih khan minung pali te kha kan umnak inn ah a chimh ve hna. Si si. Zan cacia zong a zoh chih hna. Zan cacia a zoh chih hna. Chun ah ca a chimh chih hna le cucu samah pakhat te kan lakmi um ve. Seke tha tuk. Rawl chuan tikhin lei ah hin te ṭuanvo lak hna a har tuk maw? Rawl chuan tikhin lei ah hin te ṭuanvo latu dang hna nan nei maw? Vei kan nu i a ṭa hi vei ah ani a puitling cangmi um ve. I kan nu i a ṭa hi le kan nu hi ribawm peng cu hnu ah kan fale upa deuh ruam am khi pali nga an um ve le khani khan a hleh chiah tete in an i bawm hna. Le a bik in cun kan nu a ṭa cun kan fale a cuzami panga ruk chung deuh in tete khan a hleh cia tein kan chawnter hna le an bawmh ve hna anmah felnak thiamnak ca kan ti ve le te khan kan um ning si. Siseh ṭha tuk. Ka pa kan i lawm tuk. Tuzan kan biahalnak le kan i hawikomhnak cu kha vial khan a si la le a donghnak bik ah hal kan duhmi cu hmailei ah ngakṭah cawmnak he pehtlai in si kho seh ti na duhmi le thlacam cah na duhmi na saduhthah le thlacam cah na duhmi kha vun kan vun kan chim ta law. Tuk kan i lawm tuk. Sanu kan thahmi cu fimnak hi usa ka pe bak ve lai. Cacawn ka uar tuk, fim ka duh tuk le fim thiamnak hi mu. Cucaah cun Thlantlang khin hmun kau pipi hmun li hmun nga kan i cawh cia cang hna le kan ram a ṭhat i vulei ah caan sau hna leng ding kan si ahcun Pathian sin thla kan cammi cu private high school hi tuah kan duh. Private high school kan tuah lai kan ti i kan fapa chungin sa ceu kam kan ti le amah zong hi pingayu ṭe ka tu chuak cang cathiam bak si le amah zong hi Kawlram pumpi ah hin a ṭhu awng ah hin pasarih chung ai tel ve cu kha cathiam mi kha kan nei le amah nih hin ka pa kei cu ngakṭah sianginn ah hin rak um hlah ning law mi kai chuah la lo na sinpu ruang a pe mi kai chuah cu ca cun na ke ka zul ve lai kan ngakṭah hmun ah hin private high school kan tuah la le ka hin rian ka ṭuan te la ti kha saduhthahnak a nei ve le ka nei ve le thlacam bawmh kan herh pengmi cu mah le hin private high school hi tuah kho si law ti kan duh pakhatnak thlacam kan cah hna pahnihnak ah kan chan hi lentecelh ru ro hi chan si le min har tuk cio le kan fale hi kanmah hmun kapi kan nei ve le futsal kuin hi bawlung chuihnak mu hi futsal kun te hi tuah kho te selaw ti hi saduhthahnak kan nei. Cucu ngakchia ngandamnak zongah a ṭha lai. Cucun zei kan ti lai khi mah thisa ṭhanchonak zongah a ṭha lai kan ti le kha futsal kun kha thla kan cam le ralzam hlan ah khan dom kan tim pah cang le kan zam tak le kha kha bak patin kan chia cun Thantlang hi tenit kun ṭha mi kan nei lo pakhat kan neih mi khi duh ning in ṭha deuh lo a bi deuh an ti le kan nih kha kun ṭha tuk ding kha hmun kan cawh viar cang le tenit kun zong kha a tang zong vulei lung kan phah viar cang kha zong kha pehzulh tein kan tuah khawh ahcun Thlantlang upa pawl mino pawl zong kha tite khan lente i celhnak le ti thin kan ti lai khi anmah thawchuahnak cio ah ngandamnak ah ti khi kan duh ṭhan mi khi si. Cu pathum cu thla kan cam nenh le thlacam kan duh bak mi cu an si rih. Cu si le kha pinlei kha cu khi vei a tam pah ko kan duh mi te khi cu motor parking ba hna tuah kan duh le hmun zong kan nei ṭhiamṭhiam. Motor parking zong kan duh. Cun hotel hmun zong kan nei ṭhiamṭhiam. Tu kho ding ah cun mu hotel zong a hmun kan nei viar cu. Tikah sa ti le bang cu ṭha selaw zi kum kan tu nak lai kap tu kan nei cu. Kha vialte vision kha cu kan nei ko. A tuan cam ah kan duhmi cu private high school le futsal kun le tennis kun kha cu hoi nei kho selaw Thlantlang khuapi ca zongah lentecelhnak ah ṭha seh, mino ca zong ah ṭha seh. Khakha atu chan cu hoklak caan si bantukin a ka sa hi vawlei pumpi zong a lar le kha ca khan a hmun Bawipa na kan pek viar le kan chun viar cang chun cu san ching mi lawng te kan chun viar kho cang in kha tu kha thla kan cam cuahmah te ning khi si le tin tak Bawipa na ruah te la kha zong kha thla cam ko in cah mi si cu cu hma lei kan vision sadu kan thah mi si ko hi. Si si na saduhthahmi le na thlacam cahmi vialte hi Bawipa nih ai chinchiah viar cang a caan za tikah a pek hrim an pek hrimhrim ko hna lai a tlinter hrimhrim ko lai ti zong kha vun chap chih ka duh. Le atu i ka vun in halmi hi cu personal deuh a si tikah khan a vun i kaih kawh lo tuk cang na tein khan ka vun kir ṭhan ta ko la. A ruang cu tuzan a kan zohmi nih hin biahal an rak in duh le comment ah an ṭialmi si le comment ah rak ṭial u law bia kan in hal piak chin hna la ti hi kan ti zungzal mi hna a si. Ṭhenkhat cu caan ti te pawl nih khan a kan tinh lo a kan zat lo ruangah hin kan hal piak kho tawn hna lo caan khi a um le hi cu vun tenh ta ko ning kan timi si le hal piak lo ah khan cun a ngaih hna chia sual la. Le Thawng Ceu Bik timi nih an halmi cu ti ka pa biaknak dang he ti Tarik lo ka vun i palh sual la. Biak Thawng Ceu timi kha asala bete Biak Thawng Ceu timi kha Biak Thawng Ceu biahalnak kha na van hmu ma? Biak Thawng Ceu ka vun zoh. Biak Thawng Ceu a biahal mi tam ngai kha. Kha a vun a vun vei dih cang le khat te mu ka vun zoh ṭhan la. Kha te kha sele ka vun hal piak ta ko la. Na van hmu kho maw Biak Thawng Ceu timi a halmi van tam ngai. Si a van tam ngai. Ka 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 hmu kho lo ka pa. Na hmu kho lo te. Cang le nangmah nih screenshot in vun ka kua ka group ah khan. Ma kha kha ama kha special in phone a van ka chawnh le biahal ding ka duhmi um me ti khan a van ti le. Van ka kua kau cun ka van rel piak la. Nanmah lei catlai zong a tlai pah cang le ka pa. Tawifiannak in nangmah nih rak let ko law ti. Nanmah lei ca pahra thlekhat tling dengmang cang la. Le cucun kan dihter ko la. Mm. Bai ahcun van rel le beten na rel ko la mu. Mm. Sano kan i lawm tuk. Bete nih biahal ding kha a van zoh kar ah kaa khat hnih tein atu i online a kan zohmi si ahcun thaizing kip tu ah YouTube le vei hin Facebook hin a van kan zoh la. Cun a bik in Bete le Biakku zong Pathian rian ṭuanmi an si le anmah ca kanmah ca zong ah zumhnak in kar na hlannak Bawipa nih khuaruahhar in miracle a tuahnak tette pakhat hnih tein zapi sinah van khaan awk a ṭhami um hnga maw? Tahchunhnak ah rawl ben han nan khin i zeihmanh um lomi hei ti bantuk phunphai hna zumhnak i kar nan hlannak Bawipa sunparnak ca khan si ko lai i Mucite pakhat hnih tein thazaang van kan pe tuah ca tette van khang tuah ca. Aw siseh atu na van chimmi te kha vei ah hawihlan cem a voi thumnak Pathian khuaruahhar a sinak ai langhnak pathumnak te kha rawl beel kong kha kan chim lai aw. I voikhat cu vei ah Reverend Thla Or in kan hlan lio ah khan a kum a kum hnihnak a kum hnihnak si lai cu cun kan ralṭa fale kha 46 kan si lio si. Cun rawl ration kha a dih. Kalaymyo lam kha motor lam a rak i minh caah khan ration thla a tlung kho lo. A tlung kho lo le kan rawl chum nu Pi Sang Zing kan timi atu zong ka van chimmi kha kan i khan khi zingkan rawl cawk ca kawl lengmang le ti khan zanlei pathum dingmang tiang khi rawl cawk ah kawl a hmu ti lo. A hong lawi le ah kha sapa rawl chuan awk kan nei ti lo. Thlangtlang chungah rawl cawk kan kawl lengmang le motor lam a pih ve ah a pih caah ral tlung kho lo. Rawl chuan awk kan nei ti lo. Cun kan tuah lai ti. Kha rawl bel va khing dilhang bel zong va khing me va khau le va khing ka ti le a um lomi cu va khin la ti le aw va khing ko. Nang na rian cu Bawipa nih an fialmi cu ngakṭah rawl chuangtu bak ah nai pel ah an thim bak ve le nang na rian cu meikau le belkhin Si. bak khan rian si kha. Kei ka rian cu thlacam bak si ve. Cun Pathian rian cu rawl pek bak a si ve le hu hmanh nih kan rian kan ṭuan cio hau. Bawipa cu a tlai bal lo rian thlawt bal lo ka ti ve le. Si. ene ti le inn tang ah va ṭum le mei cu va kau le rawl bel cu va khin dil hang bel va khin kei kha a khin kar ah khan tawite thla ka com ve. Bawipa ngakṭah rianṭuan na kan thiah le kan i lawm tuk. Tuchun ni ah kan fale tete zanriah ei awk taksa lei cun rawl kan hmu ti lo, kan nei ti lo. Rawl bel kan khin cang, mei kan kau cang. Bawipa a tlai bal lotu Pathian, a kan deuh bal lotu Pathian, nangmah nih rawl van kan pe cang ne tiah khan tawitein thla ka cam ve. Ka cam le nuzing cu a hong kai le kha sapa hi rawl bel a so cang la hi hi na si ne la ti le va hak ko Bawipa khal ko la ti le ti la ṭum ve ṭhan le kha tlang kan pu thla uk Khesit le radio a rawkmi a siamremhtu pa kha thlantlang ah um ve le amah chim ning tein radio le khesit ka siam cuahmah lio hin ka nunnak ah um awk in tuahtu ka nei ti. Thla uk facang tun hi nan nei tun khat ka thim cia sala nan neih mi val vala lo kalpi lo ngak siang na kalpi ti bak ka nun ah khat ko ti cu cu ka rian cu ka chiah ti la an nu kha cia sala cia cia ti la hoi ka ti ti than la long na ka au ka ti le facang tu thla kan nei amu thim cia te um maw ka ti le kan ni kan nei le tu zing ah tun khat kan thim chiam ko kha a ka ti le ka thim tu sik le hi ka ti le ziang me ka ti le kan chim te ka ti ti le ti la vari choi lo ma la hong thai thai ti khan kan i leng ah khan tur te va tek le kan i leng phan lai khan thlalawng har ka hmuh cang le oh si ko cang khi ka ti le cun tawitein bawipa kai lawm tuk na tlai bal lo ka hei ti ve le cu cun nu zing cu hong kai ṭhan le kan rawl chum ni cu sapa rawl ti tluk bak tluk ai thok cang hi ti le kha rawl phan ve ko hi ka ti le sa thla thla cu kha nang tlangval deuh ah na na cak tuk rih nang choi lu ma ne ka ti le choi ti khan kon ta su zuan pi le ti ti khan rawl ti tlok ve faza phan ve tian kan pai kan hong kai le Americu nu le Americu pa atu cu khi Asia Reverend Tham Hung cang khi cu cun Americu nu cu singer Suidong nu kol kan timi kha khana nu pa kha dawr an khar riamang le sakhivang le pe tun me ten van cawk le an hung cycle thar in zia dawr khar a za ṭung lo tuk tuan cun thlan nan kan len ka ti le sakhivang an van zuar le ngakṭa ca co ti kan lung ah khat tuk ti zong co an kan ti le kan van cawk lo kan hong kawl hmei hin ti le e ka ti le din ha bel kha tlok ve hoi Pile cu kan paih, sakhiva cu kan paih chih. Kha zan kha kan rawl kha thaw tuk le kha ti khan zumhnak in nun timi cu na theih bantukin zumhnak cu mit nih hmuh ṭung lomi a um ko ṭungmi vairinh. Zumhnak kan timi cu kan min nih a hmuh ṭung lomi a um ko ṭungmi vairinh a ti le kha Hebrew le khat ah Jesuh hi kan min nih a hmuh bak lo a um ko ṭung kan rinh bak khate kha rawl be kong na van chim le kha pakhat te kha tete khan nakin ka kha van chim duh khe chim awk la tuk le te kha ko ne ri salo. Amen. Siseh kan i lawm tuk. Bawipa nih caan ṭha kan pe selaw zumhnak i kar nan hlannak kong kha voikhat in interview kan in tuah ṭhan ti la. Bette ma cu na thei bal maw? Atu chimmi cu. Ka thei bal la atu lawng bak atu lawng bak ka theih. Biakku ta na thei bal maw? Ka ka voikhat theihnak bak si ve ka pa. Atu kha amah kanmah Laimi ahcun kanmah Laimi ahcun khi atu i a kan thih tak cang. Evan Sang Bel an ti le Tahan ah khin ummi si. A fapa hi Denmark ah um. Pastor Isaac le atu i Sano hi Laimi nih cun zumhnak i karhlannak ah kan pa le kan rak timi hna si. Caan ṭha kan zoh la le tette khan ding tam chim cawk lo an nei la mah khakha atu i ṭhangthar Pathian rianṭuanmi hna caah hin thazaang tam tuk i laknak si. Kanmah nupa zong hi zumhnak bakin kar kan hlan tikah hin atu i kan pa le tette an khanmi pawl hi kei ka rak ngeih lemang le thazaang kan i laknak si zumhnak i kar kan hlannak ah Bawipa nih caan ṭha kan pe ṭhan selaw atu kha Pathian bia private zei dangdang kha nan van hal le caan kan zoh la le zumhnak i kum 30 le kum thum kar an hlannak e ṭhen kha pawl cu ha caan ṭial le atu i bia a van lar ngaimi cu ngakṭah kan cawm hna an ti le ngakṭah ma an cawm ngakṭah nih dah an cawm hna ti te hna khi Kawlram ah cun bia lar ngai cu i anih cu keimah nih hin ka theihmi si. Monica nu nih hin Monica nu hi Sano sin a piangtharmi si i thlarau ah a pa si. Cucaah cun Monica nu nih hin a tlaihchan tuk cun Doiku i Monica nu i a nu le nih hin an tlaihchan tuk i keimah zong nih hin ka tlaihchan tuk le tuante ka chim cang bantuk hin a zei poah ah hin mah family bantuk bak hin kan i ruahmi si i amah thawng hin tampi kanmah zong kar zumhnak kar kan hlannak kan thazaang kan i lak i caan ṭha kan van zoh ṭhan te la kha Betty nangmah sinah ka van in pek ne la. Siseh ka pa kan lawm tuk. Tunai zumhnak kong nan vun chim le ka khuaruah hna ki har ka voi khat theihnak a si hrimhrim caah khin maw cun zumhnak timi cu tunai ka pa nih na vun chimmi ah khan a si rih lomi a si te ṭheo la a um rih lomi um te ṭheo la ti rak i ruahchan kha zumhnak timi cu si le zumhnak hrimhrim ah hin tunai a hmasa deuh i ka van chimmi kha Abraham bantuk in zumhnak a ṭhawngmi hrimhrim na rak si le Bawipa nih a tak zong in cu na zumhnak kha an hmuhter thluahmah an tehter thluahmah timi kha ka vun hmuh tikah khan tuzan cu keimah ca hrimhrim si keimah hrimhrim hi thazaang ka la tuk a kan zohtu mipi zong thazaang an la tuk ṭheo la ti zumhnak ka ngei. Cun hi bantuk kan na share-nak nih kan boruak tete kan vun chimnak nih khin mi tampi thazaang lawng si loin nun tiang khi a khekkhuai dih Bawipa nih rian a ṭuan ahcun ti khi bantuk kan khi kan na share mi cio le khi bantuk kan na chimh mi khi nih khin a zohtu a theitu ca zong han aw hiti hin ma an rak si a tong lio cu amah mi zong tu hi an um kho men mi a si le ngakṭah a simi a kan zohtu sin zong a kan tu lio tu zan a kan zoh mi zong ah hin ngakṭah a simi zong an um kho men aw hiti hin pei an rak si cio hi an rak ton cio hi mi nih pei an ka ton mi hi an rak ton cio hi ti lungput in thazaang an laknak zong khi tampi um ṭheo la ti zumhnak ka nei le ka pa zong Bawipa nih chiti in thuh chin lengmang seh law hmasa deuh i ka chim bantuk khan nu nei lomi hna ca i nu cen pa nei lomi hna ca i pa cen u le nau ngei lomi hna ca i an unau cen an zeizong vialte si zungzal ding in Bawipa nih in hmang chin lengmang ko seh lunun ngandamnak zong in pe chin ko seh timi kha van chim ta ka duh si ahcun caan tlaitu biak ku sinah ka van ap. Kai lawm. Question kha cu question kha cu ka van hal ko la maw a donghnak? Mah kha vei ah Dallas salah Midland ummi sele special in phone a van ka chawnh le zei si zong Cuti ah si ahcun mu question kha ka pa tampi a rak ṭial le tampi a ṭialmi chung in khan pakhat ka rak hal la le cucu zeidah si tu cun biaknak dang he resurrection thawhṭhannak hi zei ruangah dah biaknak dang he kan i dennak a si Khrihfa mi hi timi kha si. Mi hin an Pathian hi a tho ṭhan an ti hi ka thei bak lo. I kiritannak cu kannih kan Pathian Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan bak. Tete kan khan khawh tuknak cu a thawh ṭhan nun kha kan hrawm bak le kannih cu mu. A thawh ṭhan nun kha kan hrawm le thawh ṭhan nun in kan nung. Kan nun tikah biaknak dang nih hin kan Pathian thil a tho ṭhan le a ṭhawnnak le kan hrawm ti hi ka thei hna lo ei cu ko in. Cucaah cun biaknak dang hi biaknak dang sawi zong si sawi hnga maw ti. Caah cun Khrihfa zumtu kan i biaknak hi cu a dang hrimhrim ai dannak cu Hi kan taksa hi cu vawlei sermi si le vawlei a kiu ṭhan ko lai. Sertu thlarau, kan thlarau tu sertu thlarau sinah thawhṭhan nun Khrih nun a hrawmh cah khan a kal bak ding kan si le. Ca cu biaknak dang nih cun khoi bere bia khat te Kawl biaknak an Pathian cu nan thei bantuk in a chung tlik le thi ti ta ka si ko cu mu. Kha bantuk si tikah khan tho ṭhan tim ti lo cu. Tu khan a biaknak dang he kan dannak hi cu biaknak cu an Pathian kha thi le tho ṭhan va ti hi ka theih piak thiam hna lo keimah nih cun kan dar rumronak cu kan nih Khrihfa cu kan Pathian Jesuh Khrih kan khamhtu cu a tho ṭhan. A thawh ṭhan lawng kha si lo, a kan thawh ṭhan pi chih. Nun thar in a kan thawh ṭhan pi chih caw. Nun hlun kha thlan ah a phum bak le nun thar in amah nun hrawm in a kan thawh pi tikah amah chungkhar a kan chiah cu. Kha God family amah chungkhar a kan chiah. Ani a ram cu van vancung ram mi si le a kan kaipi riangmang le vancung citizenship a kan pek le vancung ram mi kan si cu. Zei ruangah a kan thawh ṭhan pinak cu hi vawlei kaltak in amah a pennak ah amah inn le lo ah luhpi kan timmi kan si cu. Kan Pathian cu tho ṭhan hlah seh kan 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 phan la lo ne ma min. Midang biaknak cu Pathian nih khamh hmanh khamh hmanh hna seh law kha dir hmun khan an Bible cu ka thei thlu lo le pa cu ka khawh men. Kha dirhmun khan an conak ding khamhnak lam pa ka thei lo kei cu. Kan nih Khrihfa kan dannak kan thawh ṭhan nun hi cu rim le cun amah thawh ṭhan nun ah khan ralchiat um lo a kan hrawmh. Ningṭi um lo a kan hrawmh. Thinphan um lo a kan hrawmh. Kha cu a thawh ṭhan nun ah cun a rumnak vialte in a kan hrawmh hoi. Kha Jesuh an zong hmanh u law midang biaknak cu ai dan tuk cu kan i biaknak ai dannak cu mu. Kan i biaknak tu cu a fapa Jesuh Khrih kha kan pek. Thil dang vialte zong a lak tein a kan pe chih dih cang hnga lo maw a ti cu. A thawh ṭhan nun ah khan dawh a rumnak vialte a kan hrawm la kan thawhpi chih cu. Han tu khan zei kan ti lai? Thlaithar timmi biakun ah mi zong kha mu. Thlaithar nunnak theipar hrim khan a kan thawh te kan kan thlaithar theipar a kan canter te cu kan nih cu. Amah ta hrimhrim ah a kan thim cu. Tikan sila kan i Khrihfa thawhṭhan nun kan neih ning hi cu midang biaknak ah cun ai dang rumro ai dang ai hlat tuk. Cu te cun chim ning law a fiang kho hnga lo dik ma midang biaknak cu a te sik thei pek tuk lo ca khan mu. Khrihfa biaknak kan thawh ṭhan ning hi cu Paul nih chin lama kha Filipi dal thum ka zom an si ca kei atu i ka duhmi cu ti thawhṭhan ṭhawnnak nun a ti cu kha amah thawhṭhan ṭhawnnak nun neih ka duh a ti le a thawhṭhan ṭhawnnak nun neih a van timi kha si thawhṭhan nun power vialte Jesuh thawhṭhannak power vialte neih kha ka duh chih rih ti cu mu kha khan dawh Bawipa a duh bantuk in a chap chin lengmang kha mithi zong thlacam le an tho a pavua le a hngawng he hmanh tong an dam tinbaw khual tlawn lio zong har kha pasal vialte kha thi pat ding kha ti hlah u zan ah Bawipa nih bia ka chim ho pa hmanh nan thi lo a ti Khati khan do tho tho tha tho power so an an nei so. Ca cun zumtu kan nun hi thawh ṭhan nun hi in si law nei nun si law atu zong hi thil mi kan miphun hi thawh ṭhan nun kai kai ra chim sol si ko cu a nun power a nei tak mi hi kutdong khiat lang hman a si hnga maw tuk to siri cu ca cun thawh ṭhan ai dannak cu zumtu kan ta cun thawh ṭhan nun power hi a kan hrawm bak mi kan si cu a kan pek bak mi kan si cu ca cun a zumtu nun chim lo cun kan dong la lo a vak tuk cu a cu ca cun zumhnak in nun zumtu nun ai tlai cu ai tlai bak le Zumtu nun ah thawhṭhan nun ah rachia zong um ti lo cu. Kan i kal dei le Khrihfa biaknak thawhṭhannak he cun midang biaknak he cun ai lo hrim lo. An Pathian ṭhawnnak pi an nih an hram in an tlai kho lo. Kan nih cu kan Pathian thawhṭhan nun ṭhawnnak kha a kan pek vial a kan hram hoi cu. Ka midang biaknak ai dang dak lo ko si ko su. Si si ka pa. Si siang te kho hoi. Ma cu si vei lo ah khan comment ah khan ti cheuhra cheukhat kong te pawl kha cu ka le khan Sarah uk zong nih Sarah uk kan hawikomhnak a si ah Siaṭuan Pengthang kan hawikomhnak a si ah khan an vun chim viar cang ko le an chimmi zong kha kan vun thlah ṭhan lengmang tikah khan kha ah khan vun ngai u law ti kha kan vun duh a ruang cu ka pa zong hi a ba tuk cang le vun hal ṭhan ding ah khan cun voidang kan auh tikah khan amah nih teh zeitindah a pom ning si ve rengreng timi zong kha kan vun in hal piak ṭhan te hna la le phone chawnh bak i a halmi tu kha usa tuzan cu kan vun pek rih la le ti van kan theithiam rih u law hmailei ah an question vialte hi kan kan collect dih ko kan suh dih ko le kan hal piak ṭhan hna la timi kha van chim ta ka duh le pakhat nih mi pakhat nih a vun in hal ṭhanmi cu ti ka pa Pathian nih a kan khamhmi hi zei set dah a si Thiang Thlarau maw Khrih Thlarau maw Pathian Thlarau dah a si ti si cu ka vun rel thluahmah ko la mu Biakam hlun ahcun Thiang Thlarau cu an rak co cang tiah fiang tein kan hmuh nain zei ruangah dah Pathian hi thumkomh a si kan ti ah Thiang Thlarau an rak co ko ahcun Pathian hi pakhat an rak si khawh lo i a kuang kha ningcang loin an tongh hmanh ah an thi. Zeiruangah Jesuh a thih hnu ah Pathian chungah kan um tikah zeite hi dah zumhnak zumhnak le sual ngaihchihnak hi kan ṭhen thiam khawh lai? Cun Pathian kan zumh man ah zeital kan ngahmi a um maw? Thiang Thlarau ma kan ngah? Khrih Thlarau, Pathian Thlarau? Sual ngaihchih man ah teh zeidah kan hmuhmi a um maw? Thiang Thlarau, Khrih Thlarau, Pathian Thlarau ti khan a chim duhmi si le a hal duhmi taktak hi ka rel ning han si ko la tiah ka ruah le kai fiang ve huaha lo keimah zong. Ka pa nih khan vun Kha si salo kha Ka pa nih khan kha a dong vun la chim ka vun piak chim ta la hnga maw ka vun chimmi ah khan nai A lak lawh fiang sual ko hnga la maw? Si Pathian kan zumhnak ah hin Thiang Thlarau, Khrih Thlarau, Pathian Thlarau zeidah kan hmuh ti si ko hi. Oh, kha kha ming point cu si ko Kaya dah ka tin hal duh bik mi cu. Si. Na ba cang la le ka pa ma kha kha a donghnak cem si A cang donghnak ko si la. ko cang seh. Vei A ahcun donghnak hlei cem khat si si cang cang la. la. Kawlram lei hlei khat si cang la, a ba tuk cang la. Oh, a ba A cu donghnak si ka ko ba cang na seh. lo kan ni le a kik tuk cang le. A kik tu la a ki la Ha kha chin chin. Kan ni le a kik Ko seh, a tuk donghnak la si ko kha cang cu seh. cucaah cun vei ah Bawipa nih a rem ti si ahcun Mah zong ah khan a rem nan ti sela kan tong ṭhan te hna la le. Bia Bible hal le vei hi cu khi a dong kho ding si lo le tam tuk le. Cucaah cun kha ti seh kan rel ta la aw. Ha Efesa dal li a hme pali. Pathian nih an kawh hna tikah ruahchannak pakhat a um. A ti bantuk te khan pum cu pakhat lawng um i thlarau pakhat lawng a um. Thlarau pakhat lawng a um. Kha. Cucaah kan ruah ding cu Thiang Thlarau kan ti, Khrih Thlarau kan ti, Thlarau kan ti. Pathian nih a kan khamh tikah hin khamhnak hi lam thum tein a ser le cu lam thum tein a ser tikah minung zong hi thlarau thinlung taksa in a kan ser. Na relmi te khan zei si te thla kan khamh a thlarau ma thinlung te thla tinak um pa le mu Pathian a kan khamh mi a pathum te kan khamh le khamhnak ti hi Greek nih sozo an ti sozo sozo ti cu standards of full salvation khamhnak thap thum khamhnak thuat thum Vailam ah kan khamhnak hi kan thih hnu zungzal thlarau khamhnak lawng a si hrimhrim lo. Kan tak kan thin kan thinlung zong hi vawlei kan nun chungah rethei fim fuam lo rethei i um a kan siang hrim lo. Kan taksa zong hi dam lo ṭimṭum i ngorh fiam phum um peng a kan duh hrim fawn lo. Cucaah kan khamhnak hi kan thlarau zungzal nunnak caah a khamh. Kan thinlung daihnak, lawmhnak, hnangamnak, tonmi kip ah nundan thiamnak in a khamh. Kan taksa zong hi thih cu lo thih fah dah lo fah ti bantukin harnak phuntling tonleng luang ding hi a kan khamh viar. Cucaah khamhnak kan timi cu kan thlarau he kan thinlung he kan taksa he a kan khamh bak. Cu pathum cu minung tampi nih kan pemh lo tikah thi lok khamh thi lok khamh na si hlah maw ti hlah bia kan hmang cu. Cucu kan thlarau lawng kan ruat kan tawn cu aw. Cucaah kei tu ka rong ka au pi bik la hi cu khamhnak tlamtling khamhnak thuat thum ka au pi tak bak tu hin. Cucaah Pathian hi thlarau a si. Jesuh Khrih zong hi thlarau thiam si. Thiang Thlarau zong thlarau thiam si. Zeiruangah amah belte cu khuakhannak le rian phawtnak lam tu na kal le a sullam cu khamhnak taktak a van khangtu hi thlarau thinlung ta khamhnak khua a khangtu hi Pathian a simi thlarau si. Kha cun cu khamhnak a van tlin taktak tu cu taksa in a hong i minung taksa i hlawmi taksa in cross ah khamhnak a tuah i thihnak in a tho ṭhanmi cu thlarau in tho ṭhanmi Khrih ṭhiam si ko cu. Thlarau in a tho ṭhan cu kha cu hnu ah thiang thlarau kan ti lengmang la mu. Thiang thlarau cu nifatin tein cawnpiaktu, fimchimtu, lamhruaitu a si ṭhiam ko lai. Amah belte cu thlarau sinak ah pakhat an va si cu. Cu dah atu ka relmi kha thlarau pakhat lawng um ti cu. Thlarau sinak ah pakhat an si. An rian tlaih ning a lam tu ah khan khuakhannak ah khamhnak serpiaknak le thawhṭhannak nun hrawmhnak ah nifate cencilhnak ah thlarau ṭhiam. Cun a rengreng ah Jesuh zong hi mu. Jesuh hi thihnak thih hnu ah van ah a kai le Pathian Pathian kam ah ṭhu ti lawng lawng kan ruah ding si lo cu. Atu van ah ṭhutter peng si law a si hlei lo cu. Nan thinphang lo vurei dong tiang nan sin kan upi hna lai ti cu. Thlarau rak lut peng hoi ko cu. Cucaah cun a reng le a min saknak ah phun thum le mun te in thlarau sinak ah pakhat bak an si. Thlarau cu pakhat lawng um. Kha fiang dak maw? Su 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 ko ri salo. Kan ni le hi atu ka tu hi ka tla zong fak thluahmah ve ri le. Nan kai thiam la le kai lawm tak tu caan ah hin donghnak te chim ka duh ve mi cu keimah lei ta chun ti. Hi bantuk nan ka dawt tuk le Bible hal awk tlak lo kom awk tlak lo ka sira tein nan ka dawtnak ruangah hi ka hin America pa zong ti ko ning law doiku cu taksa he thlarau he ka fa bak si ka ti le taksa bak zong a phun khat te kan si le a pa nun lio tein thlantlang zongah dingṭi ei ṭi kan si tete khan ka hlang mi kan si. Thlantlang ah hin puai kan tuah poah ah ka tlaihchan tuk le tete khan ku cu ka auh tawn le bia ka chimter tawn. Laksawng pek caan zong amah ka pekter tawn. A herh caan ah Mirang holh an bia ka chimter tawn. Ka fanu zong ban ka ai zong le cu ni ah cun atu ah hin America pa hin van i tong le kan zoh hin ka lung a tling. Din bak lo i thawngṭha na chim ning thla na cam ning ka zoh lengmang ah hin ka vai lu hmui te. Cu nan cungah lawmhnak ka chim cawk lo. Bawipa an dawn hna le Gospel Ministry International ti min bak in ministry hna nan tuahmi hi kha ka phun lei cun ka fale an sik ti le ka lungpui tuk le kan lawmpi tuk hna cu. Cu hnu ah tu ah singer biakku hi kan nu he kan ceih tawn. Biakku hi a hla sak a thiam chin lengmang, a hla a nung chin lengmang le midang cu an duai pah. Biakku hla cu a nung chin lengmang e ngai kan cim lo ah kan ti le kha. Cucun te atu ah ka fanu Biaṭi hi te atu i bia van chim ka zoh. Pathian a rak duh ning ka theih, thlarau mi si ka van ka van theih tuk. A nun ai dawh ning holh kho lo tiang nai ṭa mang hna bia van chim lo khan ka mitthli hna ka haih ding ve cu mu. Khat luk khan eh kan fale aw le zai miphun in kan thlarau lei in kan dir ko ti lai. Tutan kan tonmi cu kei le kan nu ca chungkhar ca hin cun ti vulei var ram kan phang ko te ti khin ka ruah le kai lawm tak ti kha chim ka duh. E ka chim bantuk in Bawipa nih a rem ṭha a ti ahcun nanmah zong nih herh le caan zoh ṭha lengmang ve ko u. Kannih kan rian cu kanmah khap tawk te a bia phuan cu kan chuahchan a si ti kha ka van chim duhmi si law tuzaan ah Bawipa hmaika nanmah hmaika chim sual palh sualmi ka neih si le ka Bawipa zong nih ka ngaithiam a si nanmah zong ngaithiam u ti kha a donghnak ah ka van chim duh kai lawm tuk kha. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ka pa na cungah kan i lawm tuk. Kanmah hrimhrim zong kan i lawm tuk. Lawmhnak bia van chim ah hin cun a dong kho ding phun a si ti lo le. Siseh, mipi a kan zohtu vialte zong nan cungah kan i lawm. Comment ṭha ṭha in nan rak kan dirkamh ve. Share like in thazaang nan rak kan pek ve nak cungah khan mipi a hram thuk na dongh tiang live in a rak kan zohtu nan cungah khan kan i lawm tuk ve timi te zong kha donghnak ah khan van chim chin ka duh. Siseh law caan ka tlai tuk sual ti ka phan ca khan a donghnak ah ka zawn hin ka pa Reverend Abraham Sanglo thlacamnak in khan kan caan kan rak donghter ko lai. Kai lawm. Eh, kha bia ko kai lawm. Cuti si ahcun thla kan cam hlan te ah hika hin vawleicung hmun zakip in a kan zohmi a bik in Australia, New Zealand, Europe ram, Canada, US ummi tampi nan um lai i hika Sano nih tuzan ah van kan chimh cang bantukin annih hi an zu vei ah NGO hei ti bantuk cun pumpak in fundraising a tuahmi an si lo. Cun ahohmanh bawmh a halmi an si lo. Zumhnak bak in a ummi an si. Sihmanhsehlaw thla nan cam i nan thinlung ah kan fale caah vei ah changreu cawknak te maw, cawsa voksa cawknak te maw, silole rasan cawknak te maw, kut a samh khomi nan um u tu ahcun zeitik paoh ah welcome kha a si peng ko. Cucaah cun atu ah a bik in US hrawnghrang ummi hna le bang cu dollar 100 hi Pathian thawngin nan caah cun tampi kha si lo. Sihmanhsehlaw dollar 100 cu khika i nan kuat si ahcun tingli si cang le tingli nih cun ration kha ṭhohnih vei ah tunhnih tunthum a cawk khawh cang i mu cucu thlakhat ei bak sak ko cang. Cucaah cun zeisi zong ah rian nan ṭuannak Bawipa nih an pekmi te hna chungin nan kut rak samh cio law ti zong kha hika hin sawm ka van in duh hna. Vei ah Isaiah 58 ah kan hmuhmi cu Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak a ti. I Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak ti hi tahchunhnak ah ni 40 te hna rawl kan ulhmi, cun ti lo le rawl lo in ni thum te hna kan ulhmi pawl khi Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak a ti lo. Minung lei in Pathian lei ah kar kan hlan khawh nakhnga, aw aw kan theih khawh nakhnga, thlarau taksa thinlung damnak kan hmuh khawh nakhnga minung lei nih kan tuahmi si. Pathian nih ka duhmi rawl ulhnak a timi cu Isaiah 58 lawng khi si i cucu zeidah si ti si cun rawl ṭami rawl nan pekmi te hna, thong a tlami thong i nan zohmi te hna, puan ei awk a ngei lomi thilpuan ei awk a ngei lomi nan pekmi vialte hna sifak santlai lo nan zohmi khi ka duhmi rawl ulhnak a si tiah a ti. Cucu Jesuh Khrih nih Mathai 20, Mathai chungah 25 35 a van nolh ṭhan i zeitindah a ti ti si cun sifak santlai lo nan bawmhmi hna, thong a tlami nan va zohkhenhmi hna, puan ei awk a ngei lomi nan pekmi vialte hna khi keimah nan ka tuahpiak a si a ti. Cu ruangah cun kanmah ministry zong hi atu hi Sangau ah zung kan nei i cu kan tuahmi cu atu bantukin harsa bawmhnak kha kan i hmaithlak bakmi kha si. I Paul zong nih a kan halmi cu zei dangdang a si lo. An sin i sifak santlai lo harsa bawmh lawng kha a si caah cucu biatak tein kan i hmaithlak a ti. Cucaah cun hika ah a bik in ram ṭha ah a ummi vialte hna sawm kan duh hna. Hika TA, Sangau zong ah TABC ngakṭah cawmnak an tuah. Cun a bik in hika Sano te anmah an umnak inn hmunhma te zong an um lo. Hakha ah an zaam i CCF in an um i a si khawh chung thlacamnak te he kan fanau le caah kutsamh cio zong rak i zuam cio law ti te zong kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Kan i lawm tuk. Hika ah Betty le Biakku nan Bette le Biakku nan si ah sa no si ah cun hmunkip in a kan zohmi vialte nan cungah Bawipa thluachuah ko seh. Keimah nih donghnak ah thla ka cam lai i kan van dihter na lai. Dawtu Bawipa, kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta sak ko seh. Atu zan hna zong ah hika ah sano si ah Bette le Biakku kei ka si ah hmunkhat te ah biaruahnak kan ngei ṭhan. A hramthawk na dongh tiang na kan umpi. Bawipa, nihin ni bia kan ruahmi cu sano a si i aw Thlantlang ah ngakṭah kum 30 le kum thum reng lo a rak zohkhenhmi a si i nangmah nih nihin ni tiang hna nihin ni tiang na umpi hna, na hruai hna. Atu cu ral ruangah a phunphun ruangah Hakha ah mi inn le lo ah an ṭhuan dir cang. Cu zongah cun Bawipa, nangmah nih na kaltak hna lo i na hruai hna i kum 30 reng lo tiang Bawipa docawi lo tein nangmah nih Bawipa na kilven hna, ti le rawl na pek hna, an herhmi thilpuan siangkainak zeizong vialte khua a khangtu le a petu cu nangmah na si caah kan i lawm. A ra laimi zongah Bawipa nangmah nih umpi hna law, zoh hna law, hi kan fanau le chungin sibawi te hna zong an chuak, pastor evangelist te hna zong cathiam thiam zong tampi an chuak cang ti thawng kan theihmi zong hi nangmah lamhruainak a si ko. Bawipa, hika sano te nupa zong nangmah nih aw taksa damnak pe hna, thlarau damnak ṭhawnnak zong pe hna law, nangmah nih nun khuasaunak van pe hna law, kum tampi in tartlung tiangin hi bantuk Bawipa nu le pa a ngei lomi an zohkhenhnak hna ah nangmah nih Bawipa nun khuasaunak pe hna, umpi hna law, lamhruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, atu i lawlaw se an zohmi hna zong nangmah nih Bawipa na umpi hna, na hruai hna bantukin umpi lamhruai hna law, zohkhenh hram ko hna. Bawipa, zathum reng lo an zoh cangmi hna ah aw atu cu ram ṭha zong ah a ummi an um lai, hmun kip ka kip ah an um lai. Hi vialte ca zong ah Bawipa thla kan cam. Nangmah utu nih an umnak khua le hmunhma cio ah zul dawi hna law, aw Bawipa, ngakṭah an si kha i philh loin Bawipa, anmah bantukin ngakṭah hna thin cung zongah dawtnak le zawnruahnak le zaangfahnak a ngei khomi an si i nangmah dawtnak thei bu tein an umnak cio ah lamhruai hna law zohkhenh ko hna tiah ka Pa na sinah thla kan cam. Bawipa, nangmah nih na umpi lengmang hna bantukin a ra laimi an tuntuk, an khuasaknak, an siangkainak le an i cawmkennak ah kilveng ṭhan hna law Bawipa, hi kan fale hna le caah aw nangmah nih na pekmi hna chawva chungin ai telmi vialte le kut a samhmi vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. An umnak hmun ramkip le an ṭuan hawlnak ah thluachuahnak pe hna law na cathiang ah ka duhmi rawl ulnak a si na ti i Jesuh Khrih nangmah hrimhrim nih cun keimah caah nan tuah a si tiah na ti bantukin na bia bantukin nangmah nih umpi lam hruai hna law thluachuahnak van pe ko hna. Bawipa, hika ah Bette le Biakku zong ministry rianṭuannak ah aw nihin ni tiang thatho ngai in Bawipa na rian an ṭuannak ah ni tel pek, nangmah nih damnak zong na pek hna. A ra laimi zong ah umpi hna law lamhruai hna law zohkhenh ko hna. Gospel ministry rianṭuannak ah sum le pai chaw le vai in a kan telpimi vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Nangmah nih 30, 60, a let 100 in thluachuahnak van pe ko hna. Hmaizarh zong dam le lunglawm tein kan i ton ṭhan khawh nakhnga kan caan vialte na kut ah kan in pek. Khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian.